Hello, Siam Phei thazaang a rak kan pe tawntu nulepa u le nau vialte hna dam in nan rak um cio hna maw? Nan kut kan tlaih hna ka hin keimah ka min cu Ni Par Hlawn Cio ka si. Poster zong kan rak tar cun zahan zong ah khan ka chim cia bantukin ka hin ka papui he kan biaruahnak kan nei la ti kha si. Atu zong ah tlawmpal te kan rak hnu deuh pumpak zong siseh cun Siam Phei zong ah khan caan a kan kuat i na kan hngah ti kan theih caah khan kan lawm tuk i rak kan theithiam hram u. Tlawmpal te kanmah kan rak hmuhnak cungah khan ngaithiam kan hal hna. Atu ahcun kan caan ning te si lo na tein ani ah kan phan kho, biaruahnak kan nei kho caah lunglawmnak tampi kan nei ti kha van chim ta kan hna kan duh. Cun atu kan awt lai a hramthawk a lai dong tiang kha caan hman ṭi ding zong khin kan sawm fawn hna. Nan lung ummi amah sinah biahal ding nan duhmi tete um a si ahcun a tang comment silole Siam page inbox ah khan cakuat khawh le hal khawh a si. Mah tu cu a ummi cu kan caan a sau sual ahcun halpiak khawh lo zong kha kan um te kho men hna. A caan zohchun in keimah nih ka rak hal te lai. Cun kan halpiak hna lo sual a si ahcun a caan ruang le pakhat khat ruang a si tiah theithiamnak nan rak ngeihnak lai zong kha ka hin nawl cia kan duh hna. Ka papui tuzaan ah hi bantukin caan na kan pek khawh caah na cungah lunglawmnak tampi kan nei ti kha van chim ka duh i tutan nan tonmi thil kong ah kanmah Siamphei na nau le na fale zong nih kan lung a ṭha hrimhrim lo. Asinain a ṭha bikin miphun caah aa pumpemi nan si cio kan si cio nak kha kan theih, kanmah media phu zong nih kan theih ve. Nan tlamtling hram seh ti kha kan saduhthah ngan bik a si ko. Tuni zong ah hi bantukin mipi he biaruahnak caan na kan caah kan i lawm tuk ti kha van nawl ṭhan ka duh. Parku ka lawm taktak. CM page nan cung zongah ka lawm tuk. A rak kan zohtu dawtu vialte nan cung zongah ka lawm taktak. Tlawmpal te ka nih khat tein lunglawmnak van chim ka duh zapi sinah. Tutan i kan konglam hi zapi nih nan hmaika ah kan van phanh tikah nan kan hmuh dihmi si ko i zapi nan mit hmaika i kan um cang hnu ahcun kan sining kha pakhat hmanh thuh awk ṭha ti lo i ni a caan ahcun a si kan timi a dik rua kan timi kha chim a hauh caah khan kan van chimmi tete cung zongah khan kan palhnak hna um kho men ko, minung kan si caah mu kha kha ruah zia thiam hna usih. Cun zapi nih tutan kong ah hin Hakha Post hi zeitluk in dah nan rak dawt ti hi fiang tein ka hmuh. Hakha Post hi kum hra a si i a ngakchia kan ti lai maw, upa kan ti lai maw, Chin media dirhmun in hi kum hra chung te ah hin Chinmi zapi nih nan rak dawt tuk i zeitluk in dah nan dawt timi kha tutan nihnih khat karlak te ah hin ramchung ramleng in nan dawtnak nan langhtermi vialte ka hmuh tikah ka khuaruah zong har kai lawm taktak keimah pumpak in. Cun tutan ah Hakha Post kan hawile si hna seh, Hakha Times kan hawile si hna seh, kanmah dihlak aiawh zong in a si khawh ahcun tha kan petu le kan dawtu vialte nan cungah lunglawmhnak van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah zaangfah van in nawl ṭhan hna ka duhmi cu nan theih bantukin i biaruahnak a si tikah kanmah lawng kan si lo i kanmah lawng in CM page le keimah lawng bia kan i ruah si loin zapi zong kha bia nan kan ruah ve, nan comment ah khan bia nan kan ruah ve, kan in ruah ve hna i kan dihlak tein bia kan i ruah hna. Mah caah cun zapi nih kan dirhmun kongah nan lung a tlinnak, nan i lawmhnak, nan ngaihchiatnak, cun nan lung a tlin lonak tete zong kha bia nan kan ruahmi kan i lawm tuk. Sina belte in Laimi kan zatlang thawngzamh social media hi a mui a chiat tuk lo ding kha ka duh ve mi si keimah zong. Hi kanmah ruangah keimah ruangah hin i Laimi Chinmi kan zatlang thawngzamh kha a mui a chiat lo ding kha ka duh ve caah zaangfah tein a kan zohtu le comment a kan petu vialte hna zong nih zapi caah midang caah zohdawh lomi ngaih nuam lo tuk pawl hna bia hna a um sual lo nak hnga dingah bia kan ruah ve u, ruahnak kan pe u, thazaang kan pe u ti zong kha ka van in nawl hna. Cun a pathumnak ah nawl ka van duh ṭhanmi cu media in rianṭuanmi ka si. A bik in Chin media in rianṭuanmi ka si ve tikah Chin media ka hawile vialte nan sin zongah zaangfah kan nawl hna. Chin media kan tuanbia a sau rih lo nain atu a rauh hlan karlak ah caan tawite karlak ah keimah zong harnak ka ton i Hakha Post zong harnak kan tonmi kong he pehtlai in Chin media a mui a chiat lo ding le a thang a chiat lo ding kha keimah zong si kho chungin ka duhmi si kai zuam ve. Sinain hi kongah Chin media nih Chin media tuanbia a mui a chia tiin nan ka ti piaknak lo ding zaangfah kan nawl hna. Hmailei ah hi nakin Chin media he pehtlai in tuanbia dawh a ṭial khotu zong ka si khawh ve ṭhan rih nak hnga ding ca zong ah khan a ruahzia ka thiam u ti zong kha ka ṭuan hawi Chin media vialte nan sinah zaangfah kan nawl ṭhan hna. I zapi nan sinah a voihnihnak CM page in a bikin Parku hruainak in ka van chuah khawh ṭhan caah hin kai lawm taktak. Siseh, kan i lawm tuk ee. Kan biaruahnak lei kha a biapi in kan i ruah dingmi lei kha van lut colh ko usila ti mipi zong nih a kan zohmi zong nan i hngahhlang ngaingai la ti kha zumhnak ka ngei. Cucaah cun kan biaruahnak lei kha van lut ko usilaw. Mipi nih theihmi minung na si. Tutan na tonmi thil kong ah hin mipi nih mi tampi nih kan rak theih cio, an rak theih cio e. CEO na si ti hi aho paoh nih theih a si. Tutan na rian na chuahtakmi kong he pehtlai in zei ruang bik ah dah CEO ṭhutdan hi an ka cuh tiah na ruah? Si kha kong kha a voikhatnak zapi sin i thawngfiannak ka tuahmi ah khan caan sau nawnpi lak in ka chim ciami si. I na van ka hal ṭhan tikah hin fiang deuh in chim seh ti zong na duhmi si men lai ti ka zumh. Asinain tampi kha chim awk um ti lo tiin ka ruah. A ruang cu na van ka hal ṭhan caah van chim ṭhan ko ning la te. Hakha Post i CO dirhmun chuahtak ding tiangtiang harnak zeidah ka ton ti tikah cun Hakha Post he si loin Hakha Post ka rianṭuanṭi hawi dang si loin i ka rianṭuanṭi hawi a bikin keimah he naihniam tein a ṭhu dirmi Thawng Thawng kan timi a fa min cun Phun Zung Ling pa kan ti i Zabiak Thawng he kan karlak a si. Hi amah zong hi pumpak in ai huami kan si hrimhrim lo. Keimah zong nih ka zumh ve i ka bochan ve. Hmailei ah mino si thiamnak tampi a nei i a kan hman khawh te lai tiin Hakha Post zeimawzat kan kal hnu ah khan ka rak sawmmi si. I caan zeimawzat kan kal ṭi ko. Sihmanhsehlaw a karlak ah ka ruah lo ning leng in i Hakha Post rianṭuantu lutlai CEO ka dirhmun he pehtlai in amah nih dirhmun ai tuak ve i zei kan ti lai a dirhmun le ka dirhmun karlak ah amah nih thil pakhat a tuahmi thil pakhat lawng si loin te i nizan i ka chimmi vialte tahchunhnak ah i 2017 ah ṭha tein kan zung ah keimah ka farnu le a fanu bak theih in i bia a rak chimmi mu hmailei 2020 ahcun Lal Ompui hi i ramkhel lei ah kan kalter lai i Hakha Post keimah nih kan hruai hna lai mino tiin kan hruai lai ti i a rak chimmi thok khan nihin ni tiang karlak a bik in kan hnung i kum cheu chung Australia ka va umnak karlak ah a tuahmi vialte kha ka cung i a tuahmi vialte kha ka tuak tikah hin i zeidang keimah pumpak huatnak a si ka zum lo. Asinain Hakha Post CO min in hruaitu si khawh ve nak ding le si ve nak kha si ve duhnak kha a nei ve hrimhrim. Fiang tein ka hngalh caah khan a hmaanmi si mino an si hruaitu hi a duh ve caah Hakha Post hi keimah lawng nih hruai zungzal ding zong in ka rak timhmi a si hrimhrim lo. I a cu a za ve cangmi mino hna an um ko si ahcun ziah ka kianh hna lai lo, ka kianh hrimhrim lai tiin lungthiang tein ka kianhmi khi si. I keimah Hakha Post CEO in ka chuahnak hmanh hin ka kianh bakmi si. Kian hlah ning law i zei kan ti la upadi ning in amah he ai ti kho kan si. Sinain ka kianh caah CO he i kam khat le cun ka chuahtak khi hau. CO chuahtak lo cun hi thawngthawng hi Hakha Post hruaitu dirhmun ah hin kianh khawhnak ding lam um lo caah CO in keimah nih ka chuahpiakmi hi si ko tiin ka van chim ka duh. Siseh, Thawngthawng hi nangmah hmurka lila zong siseh cun zahan ah ka pa Van Van or zong nih khan ti kan kan pa zong nih khan a chim i nangmah hi naihniam tein aa theihmi nan si nangmah lila nih na sawm. I hiti kum zeimawzat nan kal hnu ah hiti thil a caan tikah hin nangmah pumpak khin zeitindah na ruah? Atu cu na hei chuahtak cang asinain chim duhmi cu mah lio i na rak ruahmi le tutan i na ruahmi hi na thinlung ummi te khi maw theih kan duh ngai. Ka sawm hlan i ka thinlung le ka sawm hnu thinlung maw asilo si le kan buai hnu thinlung dah? Mah na rak sawm lio na thinlung le atu na thinlung te kha. Si, dik ngaimi si. Ka sawm lio ahcun atu nai ka chim cia bantukin ruahchannak nganpi he ka rak sawmmi si ko. Hakha Post keimah nih hruaitu dirhmun in ka ṭuanmi pinlei tiang i Hakha Post le kan miphun caah ṭhatnak tampi a chuahpi kho ding tiang zong in ruahchannak ka rak ngei. A bik hin amah hi computer a thiammi si, cun video zong a thla balmi si. I Hakha Post hi i print in vei ah digital media ah ni nikhat ahcun kan thlen te lai ti ah hin a hramthok tein ka rak ruahmi si. Cu thlen khawhnak ding ahcun mino kan herh ka ti caah amah hi ruahchannak nganpi he ka rak sawmmi si. Asinain belte in fiangte ti ko lo cu amah zong nih thangchiat ah a van ruat sual hnga maw? A thiamnak computer le internet le i video leikap kha tlawmpal ah khan digital platform i van i ṭhialnak ding ah internet lei kong, website lei kong, Facebook page lei kong hei ti bantuk kha bantuk lei ah khan biatak te kar van hlannak ding ah khan zei kan ti la i ka ruah ning bantukin kha lei ah khan a van i update kho lo. Amah kha a van mang kho lo. Le kha belte kha cu zei kan ti lai, zei ruang a si ti cu va um ko cang seh law, na ka hal duhmi cu kan kan rak sawm ka ka rak sawm ka lio i ka ruahchan ning le nihin ni dirhmun cu a van i dang ngaingai. A ruang cu nai hrawnghrang i CO dirhmun hna thlahlawh zuhnak kongkau hna khua van khan hei ti bantuk i hmailei ahcun kan i zoh sawh ti lai lo hei ti bantuk hna in ka sinah bia van chimmi te pawl hna ka van tuak. Zeitindah Hakha Post founder ka si tiah naa ruah khawh? Nai ti khawh ti bantuk hna a van ka timi biafang te hna. Ma cun zei ruang ah dah mah bantuk hmanthlak nangmah pumpak he a pehtlaimi hmanthlak te hna Hakha Post kan page ah hin i na tar. Hi bantuk hi cu Hakha Post kan page in blog ding le kan website in i admin in chuah ding na si ti bantuk te pawl hna a van ka timi pawl hna le tangka kongkau hna a langpar in i ka van tlangtlak mi te hna zei ruang dah a kan tlangtlak hei ti bantuk pawl hna van si tikah khan hruaitu dirhmun kha zei kan ti la i a ka hmuh ning kha cu ka khi ka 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 khuaruah har ngai. Ka khuaruah a har lawng si loin zei kan ti la a hramthok i ka rak hmuh ning he cun aa dang taktak ko. Siseh, nan chimmi nan karlak i theihthiam lonak a chuahnak hi a hrambik cu kum 2017 in khan ai thawk tiah ka fiang e a si ko lo ma? Si. Ṭha te i tette chuahpi tlak in cun khakha si. Sinain makha hlan zongah khan kan pahnih karlak ah ka lung ah zei kan ti la ka ruah khawh lo ngaimi thil pakhat zeithla um ṭhan ti ahcun a luh tlawmpal ah hin i Hakha Post i kan tangka kheng ṭhing a simi BH Van Or kha amah nih tangka a ken chung i a tlaihmi tangka kong he pehtlai khan a luh tlawmpal ah kan timi cu tangka cazin hi ka zoh tikah hin ti Pu Van nih hin Pu Van kut cungah hin tangka he tingza leng bak hi a vaivuan. Cucaah cun mi hi tingza leng hi cu a zeiti si hmanh ah a hnung kan zulh hau tiah a ka ti. Thawngthawng nih hin. Le a lu ah hin a rau rih lo ma kha. Kum cheu hrawng lawng si rih. Le ka chim duhmi cu zei ruang ah dah ma hi Pu Van hi pastor zong a rak si, pension zong si i kan pa tluk kan kan u tluk hmanh kan ruat lo, kan pa tluk bak in kan ruahmi si. Keimah zong nih kum hnih thum te karlak lawng Hakha Post kan ṭuan chung a si i i audit zong hi a lenglei auditor hmang in kan tuahmi si. Asinain zei ruang ah dah Thawngthawng nih hin mah hiti hin zei kan ti la a zumh hnga lo timi kha mah ah khan Thawngthawng le keimah karlak ah khan ka hmuh ning kha ka fiang dih lo nain mah khan fak tuk khin zei kan ti la kan karlak ah khin i hmuh ning khi a khat lomi khi lo cang. Le ka chim duhmi cu 2017 hlan ah hin thil biapi tukmi zei kan ti la amah le keimah karlak ah hin cucu ka hmuhmi ah a fiang lo ngaimi si. Cucaah cun 2017 hlan ah hin mah tluk tiang khan zei kan ti la zung rianṭuannak kong he pehtlai in hruaitu dirhmun he pehtlai in i ka hmuh ning kha ka fiang lo cia bak mi si makha liu te khan. Siseh, zahan anmah an chimmi chung i kan theihmi cu a rak luh lio ah hin phaisa tingkhat a rak i ken tiah ka puvan nih a chim i cucu a hmaan maw? A hmaan a hmaan khakha cu a ken a ken khi si lo a hnu ah a van zei kan ti a dam i a van luhpi mi si ko. Le khakha cu ṭha tein kan cohlan mi si kan i lawm tuk. Asina belte in i ai ken lo zong ah khan nai ken hrim la ti kha si lo ma kha kha. Le amah nih Maka phaisa kong te ah khan van hal rih ka duhmi cu phaisa kan rak ngei lo i thlahlawh hmanh kan rak i pe kho lo. A voikhatnak ah thong 50 cio a kan chuah i thla zeimawzat a kal hnu ah tingkhat cio a kan chuah tiah zahan ah an chim i U Thawng nih a chim i atu lai na chimmi le tingza leng si i a rak luhka lio kha a si fawn tikah hihi zeitindah nangmah nih na hmuh ning si zahan an chimmi bia kong he pehtlai in tingza leng le 50 cu ai thlau ngaingai. Si ko, zeicahtiah cun amah nih kan tangka umkal ning a theih ning le keimah nih ka theih ning kha zeitluk in dah aa thlau timi kha khan i khan a langhter tiah ka ruah. I a rak luh hlan ah hin atu ka chim cia bantuk khan kan neihchiah zong cu a tam lo nain maw i Pu Van i a tlaihmi hmanh kha tingza leng hi amah kut cungah a vaivuan a ti bakmi si. Le kan neihmi zeizat dah nan neih ti na ka halmi ka si lem lo in mu. I zeimawzat cu kan nei ko, thlahlawh kan i pe kho ko. Rianṭuantu hi cu thlahlawh kan i pe ko. A bik in a ngeitu kan timi minung pathum, amah luh hlan ah a ngeitu minung pathum kan si i cuti zong cu i thlahlawh kan i pe ko. I a ngeitu a neitu kan covo zong kha a dang tein kan i pe ko. Staff pawl kha zeimawzat thlahlawh kan pek ko hna. Asiahcun thlahlawh hi tuan tein nan rak i pek cang ti a sawh Pe kan i pe kan i pe hen ta. Siseh, kan lawm tuk. E, tunai a chimmi tiah tingza leng a vaivuan a timi hi teh Pu Van nih hin a theih ma? Mak kha zawn te kha si. Tangka kong ka chim tikah hin zahan kan hnung i ka chim ciami fianternak ka tuah lio i tangka kong ka chimmi a za tuk tiin ka rak ruah. Mah pin chim zong khi ka duh bak lo. Nain tuzan ah hin cun chim a hauh caah khan ka van chimmi ka si. I a ruah zia kan thiam le te. Pu Van nih tangka tingza leng a vaivuanh timi hi keimah sinah hin voihnih voithum hi a ka chimh. I a thawngthawng hi cu ti hlah usih. Kei cu mah vialte hi a si ka zum lo. Minung cu zei kan ti la i a tlamtlingmi kan si lo i zeimawzat cazin ai palh sual, zeimawzat a tawtlau khomi si ko. Sihmanhsehlaw audit nih ṭha tein an chekmi si. Auditor nih an chekmi si. I kei cu matiang kha cu a si ka zum bak lo ka ti i ka duh lo. Khakha staff kan hawile pawl sinah hin a chim lengmang. Staff kan hawile pawl nih hin hi a chimmi zeitindah a si tiah keimah kha an ka hal ṭhan. I hruaitu pakhat ka si ve caah kan karlak ah kan hawile pawl sinah rianṭuanṭi hawi sinah tangka tingza a luhchuahnak fianter lo kha ai dawh ti lo. Chim ka duh bak lo nakin kan nau le pawl kan hawi le pawl nih khan an ka hal lengmang tikah khan zeitindah si lai aw ka ti. E zung rianṭuantu a si lomi kan nu he zung staff a si lo nain kan nu he voi hnih bak chim. Cucu hei tuak law a luhka tlawmpal si i kum sarih chung he Hakha Post i rianṭuantu staff aa thleng lengmang mi minung tampi an i thleng i kha vialte nih khan an theih dih amah sinin. Mah tikah khan kan nu nih a ka timi cu hi thil hi cu a zeiti si hmanh ah hin Pu Van hin na chimh hau. Cu lo si ahcun amah Thawng Thawng zong nih hin thei hna seh ti thei seh ti a duh in an chimhmi zong si kho. Cun na chimh lo si ahcun mi nih kha thil a can sual si ahcun hihi aa dawh lai lo tiah kan nu nih hin voi tam tuk a ka ti caah khan nikum i kum dongh lai ah khan December thla ah khan Pu Van kha ka chimh. Pu Van ka lungre thei ngai, ka khuaruah har tuk. Thawng Thawng nih hin a luhka tlawmpal ah khan nangmah kut in tingza a vaivuan tiah a rak ti bal ee. Voihnih a ka chimh i khakha ka langhter duh lo. Kan naule pawl sinah a chim tikah hin cun kan nu zong nih kan nu sin zong a chim tik kan nu nih a ka ti tikah ah hihi zeitin a si hnga tiah khan Pu Van kha ka chimh. I kei kai ruah ning ahcun Pu Van nih khan zei ruang dah cun tangka cu ka kut cungah a vaivuan tiah a ka puh tiah a ti lai i a lau men lai, a thin a hung men lai tiah ka ruah. Le Pu Van nih hin khakha a ka let lo. A fawinak cu keimah nih a zi va zut dingmi si ti lo. Pu Van nih pakhat khat in a zi zut rua lai tiah ka ruah i nihin tiang a zi zu lo. I nai i Australia ka kal lai ah February thla dih lai i ka kal lai ah thla hnih ka rauh lai caah thil pakhat khat cang sual lai tiah Pu Van kha ka auh i ka chimh ṭhan. Ka kal lai tiah Pu Van Thawng Thawng nih mati an timi hi atu i staff thar kan lakmi hmanh nih an theih. Le hihi ka kal kal ka kal karlak ah thil pakhat khat a um sual si ahcun a ṭha lai lo tiah ka chimh ṭhan. Ka chimh ṭhan i zeihmanh a ti lo. Le khakha cu ka theihter mi lawng kha a si ko caah khakha kei nih khan zei kan ti la reng via khual ka tlawn tak tikah khata khan an rak um ko. Pu Van nih zeihmanh a rak ti lo. Le ka chim duh cu Pu Van hi Pu Van nih a thei maw ti tikah a theih ko. Keimah zong nih ka chimh ko. Asinain nihin ni tiang ah hin hi kong hi zeitin Pu Van nih i a hnung a zulh ve pakhat hmanh ka hngal lo kei mi kong he pehtlai in. Kan theih ning ahcun a hramthawk in atu ni a dongh tiang hi nangmah CEO na ṭuan ti kha kan theihmi si. Zei ruang ko ah dah voi hnih voi thum tiang an chim ko natein nangmah nawlngeihnak in sizin zong na check pi lo. Cu a chim lawng na chim tikah nangmah nawl na nei ko lo ma? Cazin zohnak ding. Cazin zohnak ding cu keimah nih khan sayin ka rak sit dih pengmi si ko. Sayin kan sit cia dih pengmi kha si ko i khakha sit ṭhan awk kha um ti lo. Tahchunhnak ah Pu Van belte nih khan zei ruang ah dah a tlamtling lo a vaivuan ti a ka ti. Khoi cazin kan check lai tiah hung ka ti sehla cu ka zohpi ṭhan lai. Nain keimah nih cun i cazin sinsit kha a dotdot tein kan tuah ciami kha si ko. Siseh, asiahcun mah ti an chim lio ah hin Thawngthawng sinah zeitindah na leh, nangmah nih na sitmi a si ko caah hin zei ruang bik ah dah voi hnih voi thum thengmang hi a ra le an chim i na nupi tiang sin zong cu a va chim i rianṭuantu dang sin tiang kha va chim khawh nangmah nih zeitindah na lehmi a um lo ruangah mah a chim peng tiah na ruah zeitindah zei ruang bik ah hin dah voi hnih voi thum tiang a va chim hnga? Cucu keimah zong cu ka fian lomi a si. Vei hrimhrim seh, Pu Van hi chim hrimhrim seh ti a duh caah a si lai ti zong cu chim hau lo zong cu va si i mu. I a ti bantukin a chim lengmang caah khan ka hei chimh ve cang ko i zei ruang ah dah a ka chimh lengmang timi tu kha cu keimah lei kap cun chim seh ti a ka duhnak te si ko lai. Cun mah belte tu cu Cazin cazin a zohtu na si kha a theih ko lo ma? Zei ruangah dah ka biahalnak ṭheo cu ka van kir i cazin na a zohtu na si hi an thei lo ruangah ma atu le tu an chim a si hnga? A keimah zong nih ka ti ko teh. Thawngthawng na luh hlan thil tampi si caah na luh hlan ah ṭha tein sayin sit nih check lengmang mi si. Cazin kan khar cangmi kum dongh hnu i cazin kan khar lengmang mi thil a si. Hi thil hi cu cuti na ti si ahcun a hramthawk tein a kal ṭhan ding si. A ngaingai cun na luh hlan thil zeimawzat si. Nangmah nih cun kha tiang tiang kha cu zei kan ti la na luh hlan thil si caah na ti awk si lo ti han ka ti ko fiang tein. Asiahcun a luh hlan ah hin phaisa tam tlawm zeimawzat nan rak ngei cang ti fiang cu te nan rak ngei cang ti nak si la cu. Sia sia kan nei ko. Okay, siseh. Mah zawn te kha cu van i chiat rih ko si law, Okay. kan van kir te la maw. CEO na ṭuan lio i na nawlngeihnak kong hi tlawmpal theih kan duh ngaingai nangmah hmurka in ti. Zei pawl dah na tuah khawhmi si? CEO cu a cung bik ah ṭhu ti cu kan hei theih ko na te khin mu. Hakha Post chung i CEO na ṭuan lio na nawlngeihnak kong he he pehtlaih in nangmah hmurka in theih kan duh ngai. Oh, si. CO nawlngeihnak kan ti tikah i keimah nih ka duh ning paoh in nawlngeih ti kha a si lo ti kha cu nan fian ciami si ko i te. A bu in rianṭuannak a si i Hakha Post nih hin i phunghram kan nei. Nizan ah khan Pu Van nih khan sau nawnpi phunghram nei loin kan i hruai tiah a ti. I khakha a si lo. Phunghram hi thonghnih le kum 12 January ni 14 in kan thok i Hakha Post si mu. I 2013 kum can ceu hrawng hin cun i zeimawzat cu kan nei cang. A chahpi le a tampi cu si lo sinain zeimawzat zulh ding cu kan nei cang. Mah hnu ah khan kan van update ṭhan lengmang i voithum kan tuah, voithum kan remh. I a hnu bik kan hmanmi hi hi si. A hnu bik kan hmanmi hi phunghram hi si. Le ka chim duhmi cu CO nih a nawlngeihnak kong he pehtlai in phunghram ah tampi kan nei. CO cu Hakha Post i hruainak ah lutlai si lai i controlling officer si lai. Tangka kong ah siseh, zung i ṭhithruainak kong ah siseh ti bantuk kha cu i zei kan ti la tampi um i i va chim ti hlah ning law Hakha Post nih kan neihmi phunghram ning in CO nawlngeihnak hi keimah zong nih ka zulh i cuticun kan i hruai. Siseh, a va tampi na ti caah khan a hmaan a tampi ko la. A tampi mi chungah khin nangmah nih na ṭuan chungah ah mah bak hi cu ka hmaan bak keimah power ti ko ning law ti Mirang holh in van hlan ṭi sila. Keimah thil ti khawhnak CO thil ti khawhnak bak in mi hi cu bia ka khiak ka hmaan bak ko timi nai cinken mi um ahcun rak kan chimh kho la kan duh ngai. CCO nih amah nawlngeihnak hman caan maw a herh a ti si ahcun amah nih biachahnak a tuah lai timi kha cu kan nei i makha CO nawlngeihnak in biachahnak hi i chimtlak a biapi ngaimi ka tuahmi pahnih ka van chim lai. Cucu nikum ah khan Dawn ah keimah hi ka chuahnak hi a si ka ka nu le ka pa khua hi Dawn si i ka pi le ka pu an umnak si. Ka pu thlan phul ah ka va kal. Kaa thawh tlawmpal ah lampi ah ka hawile nih an van ka chawnh. Star Ave ah zung lei in. I kan thawng ṭialmi he pehtlai in Chief Minister nih a kan auh. Mah caah cun thaizing ah bia ai ruah ding, kip ah bia ai ruah ding kan si an ka ti. Le kan thawng ṭialmi kha ka zoh ciami ṭha tein edit ka tuah ciami si caah ka hngalhmi si. Cuti si ahcun a zapi in kan palh lo. Nain anmah lei kap he pehtlai in zeimawzat kan remh dingmi um. Cucaah keimah khual ka um caah tuzaan ah khan kan Facebook page in online in palhmi remhnak rak tuah u. Palhmi remhnak rak tuah u law tampi tuah hau lo mah zawn te mah zawn te kha kan palh tiah rak ti u law a tangmi kha cu kan palh dihmi a si lo caah remh hau lo. E ka tlun tikah keimah le tiin i Wunji Chau cozah zung cozah zung kan lut lai i fianternak kan tuah lai anmah he kan i tong te lai tiah ka ti. I khuate si caah signal a dihnak zawn ka phanh lai ti ah khin ka dir i ka chawnh ṭhan hna. Ka hawi le Board of Director an si i Board of Director minung pathum BH Van Or le atu Zabiak Thawng le Salai KB Thawng kha kha palhmi remnak kha atu bak khan tuzan bak van tuah. Culo cun thaizing ah cozah lei kap in kawh auh kan si ahcun khi a laklawh dih lai tiah ka ti. Kei kha ka kal. A thaizan ah an van ka auh i dawn in zinglei pariat in ka van i thawh i Hakha hi zinglei suimilam 10 cozah zung meeting ka van tan. Cozah zung ah kan lut i Wanci Cho le Wanci te pawl he bia kan i ruah i kha kong kha fak nawn in kan i ceih. Asinain a donghnak ah ṭha tein i cozah he kan i siamremh kho i cuticun kan rak ṭin. Kan rak ṭin i a zan ah ka ti. Pu Van kha ka Pu Van zei ruang ah dah makha palhmi remnak te kha nan rak tuah lo? Palhmi remnak kan tuah lo ruangah Tu chun ah khan mah tluk tiang suimilam pahnih ve ah cozah hi harnak kan tong kha. Zei ruang dah nan rem lo tiah puvan kha ka hal. Na ti ko kha rak rem u na kan ti ko sina belte in meeting kan tuah i rem lo ding ti a si caah si ko ah ka ti puvan nih. Aho nih dah rem lo ding a ti ka ti le Thawng Thawng nih a ti. Cun Salai KB Thawng kha ka hal ṭhan. Zei ruang dah nan remh lo ka ti i remh ding kan ti ko nain Thawng Thawng nih remh lo ding a kan ti caah a si ti ko. Kha tikah khan Thawng Thawng kha Zabiak Thawng kha Thawng Thawng zei ruang dah nan remh lo tiah ka ti. I hi cu rem hau lo thaizing ah kan i tong te ko lai i ti hrawng hrang khin a ka ti. Cu zawn ah ka timi cu Thawng Thawng Zei ruang ah dah keimah nih CO pakhat a si vemi nih lutlai pakhat a si vemi nih a biapi tuk thih le nunnak kong ah a biapi tuk tiah biachahnak ka tuahmi zei ruang ah dah na lonh? Hi na lonhnak ding zei hi na lonhnak ding ah hin zei bantuk dah nawlngeihnak na neih? A taktak ahcun CO hruaitu dirhmun in a zungzal in nawl hi ka chuah lo, biachahnak ka tuah lo. Atu bantuk i a biapi tukmi hi nangmah nih na lonh khawhnak ding lam um lo. I tuak ka ti. Mah zan ah kan fak nawn in ka ti. E, fiangte ti ko lo cu makha zan ah khan dinh hmanh a rak i tim si. Nain ka dinhter lo. Cun mah hnu ah khan American ka kal lai ah NGO sinah grant kan hal. Anmah nih khan hal u an kan ti i NGO nih e kan ti i ka kal lai proposal ka ṭial ta i mah cucu proposal kha phun li ka ṭial. Mah bantuk hin ṭha tein binding ka tuah i proposal kha kha thongthong mi hi ka kal hnu ah rak ap te hna an van in auh hna tikah rak ap te hna ka ti. Amah rian tlaihmi amah lei kap he ai pehtlaimi si caah ka pekmi si. I Rangoon ka um lio ah mah NGO nih cun an van ka chawnh. Ziah nan van sok ne lo tiah an ka ti i a kan sok ko lai ka ṭial ciami si ka ti. Ka ṭial ciami um ko ka naule nih an van pek hna lai tiah ka ti. Ka van chawnh hna le thongthong nan ap cang maw ka ti kan ap rih lo ti khah an kan auh cang kha rak ap u ka ti. A ka timi zeidah si ti ahcun mah kha cu an duh phun a si lai lo a ka ti. An duh phun a si lo zongah rak ap u law an zoh lai i an duh lo si ahcun an kan reject lai i pakhat pahnihnak kha project B kha na rak ap lai. An zoh lai i an duh lo si ahcun C kha na ap lai. D kha na ap lai. An duhmi paoh an kan cohlanmi paoh kan sok lai ka ti. Mata khan an rak sok rua tiin ka ruah i kei kha a thaizing kip ah America na ka kal. E American ka kal chung vialte an sok rua tiin ka ruah i American ka um ka tlun lai ah ka van theihmi cu an sok lo. Le makha kum kha makha grant kha mah NGO sin khan a hmu bak ding kan si. Nain kan hmu lo. Ka tlun hnu ah ka timi cu thawng thawng zei ruang dah na ap lo makha. A ngaingai cun ap rak ap ding ka timi kha ap u law bawmhnak kan hmu lai. Zian ap lo tiah ka ti. Ka chim duhmi cu CO dirhmun hin i voi tampi hi i power te ko sih ka chuah lo. Chim tlak in thawng thawng sinah hin ka langhtermi cu hi thil pahnih hi a ka el bak. A herh bak lomi el awk zong khi a si lomi kanmah caah Hakha Post a ṭuannak Hakha Post ca hrim ah kan himnak ding zong si cun i kan rianṭuannak ding kan thazaang ding zong khi a si bak mi ah khin cucu a ka al. Siseh, kan i lawm tuk. Mi tampi zong nih an ruah ṭheo lai tiah ka ruah i kem zong nih ka van hmuh khawh tawk na biachimmi chung an chiah na zahan tini ti thawngthanhnak thawngfianhnak na tuahmi chung zong kha na chimmi hi. Thawngthawng hi a hramthawk tein aw zeitindah a si timi thinlung put he ti ko ning law phaisa kong zong na chim na chan ti Phaisa kong zong in a hramthawk tein khin pakhat pakhat tete in khin thil khi a rak um cia cang i CEO na rian na nawlngeihnak in khin zei ruangah dah manager a simi na kuttang a ummi hei ti ko ning law mah hihi warning zong na pe lo cun a rian zong na chuah ko lo ah nangmah tu tihin a leng naa pheuh hei ti ko sih. Te mah kong he pehtlai in te fiang deuh in khin na kan chim kho lo ma ma si fiang deuh in mah te kha rak kan fian ta ko la. Ka lawm. E zapi nih nan timi cu Zeiruang ah dah mah tluk tiangin na lung a tlin lo i zung rianṭuannak kongah harnak na ton si ahcun amah kha na dinhter ko lo tiah khan zapi nih nan ka ti. Hakha Post nih hin official tein ruahnak petu sihni kan nei. Fiangte ti ko lo cu ruahnak petu kan sihni zong nih a sining ti ahcun amah na dinhter awk si tiah a ka ti ko. Maw? Le khakha sihni nih khan amah kha va dinhter a ti khi amah kha a ti duhnak si lo keimah ka dirhmun ka rian maw? Kan nu zong nih a ka timi cu a ngaingai ahcun nangmah na chuah awk si lo a ka ti. Le Hakha Post in ka chuahnak kong hi keimah tu ka chuahmi hi ahohmanh nih ahohmanh nih an ka zawng lo tiin ka ruah. Le mi vialte he kai khah lonak a si rua. Mi vialte he kan i khah lonak a si rua. I amah chuahnak in amah tu kha hong ka chawng seh ka ti bia ka si ko. A ngaingai cun Pu Van nih hin a liam ciami kum hnih kum thum ah hin Thawngthawng hi a voi ah kan ti deuh a hau tiah a rak ka ti bal ko. Sinain uh, ti duh ahcun kha lio khan ka rak, ka rak ti ko hnga. Le kam khat lei cun i hruaitu pakhat nih mah bantuk kha saupi i chimhrin cawnpiak loin ka rak kalpi mi tu cu kam khat lei cun keimah zong ka santlaih lo si ko lai hi zawn ah hin cun ka santlaih lo ka ti tikah amah kha a zawn ka ruah bia khi si ko. Cun amah zong nih hin kum hmasa ah kei hi ka dam sasai lo le kai din la tiah a rak kan ti bal. A dam deuh lo a rak dam deuh lo caah mu kai din la tiah a rak kan ti bal i keimah nih hin i din tiah ka ti lo. Kha lio ah khan kai din la rak ti ah khan cuti si ahcun nai din si ahcun tiah dinnak kha tuahpi ah khan cu ai din ding si ko. I ai rem ngai ko a caan te khi mu ai rem ngai ko sinain a dam lo lio zong ah hin kai din la ti ah hin i din ka ti bak lo. A hne hnu ah tlawmpal um i i din a ceih ti lo i a tuan ko. Cutluk tiang cun Hakha Post ah hin keimah nih ka sawm bak mi si caah hin keimah bak nih thawngthawng hi chuah cu ka rak tim lo mi si. Siseh kan bia van lan deuh usih law kum thong hnih 17 kong he pehtlaih in khan zahan zong ah an chimmi na maw zong na van theih theo lai tiah zumhnak ka ngei. Ka chim bal lo ti kha zahan ah a chim i nangmah nih le ka far um lio ah a chim tiah na farnu lila zong kha a theih ning kha na van chimter. E, hi kong he pehtlaih in zahan an chimmi ah le James zong nih khan a chimmi ka thei bal lo a ti tikah khan nangmah nih zeitindah leh na duhmi a um ma hi kong he pehtlaih in? Si. Zahan ah khan James kha James nih khan a chimpiak tikah khan a chimpiak ti tikah James nih a van chim ve tikah khan kei cu ka thei lo ti bak. Le ka farnu le a fanu nih cun an theih bak. Cun James kha a um hrimhrim, mah lio ah cun a um hrimhrim ti kha ka farnu nih a hngalh bakmi si. A dang kha cu ka farnu nih a hngal hna lo fiang in. James kha zei ruang dah a hngalh ti ahcun James hi Kalaymyo i ve ah university a kai lio ah ka nau le hi anmah nufa bak hi sizung an rak phan i Ringkun sizung an kal pah ah a rak zohkhenhtu hna a si. Mah tikah khan ka farnu nih ṭha tein a hngalh. Cun a fanu zong nih ṭha tein a hngalh. Cu ruangah cun makha ni ah khan James kha fiang tein an nufa in an hmuhmi si. Le ka farnu nih hin a chimmi Zabiak Thawng nih a chimmi hi hei ṭawn sehlaw ruahdamh in hei chim sehlaw 2017 lio ah Zabiak Thawng le keimah karlak kha kha ka farnu nih khan khat ah khan a ṭawn awk hrim a theihnak ding hrim um lo. Ka farnu hi Thangzang ah cawngsiam ah ṭuan i an pa hi kan sinah a ṭuanmi si. Hakha Post ca a phawmi si, a nammi si. Siangkhar karlak te a rami si, maka caan sau um lo. A rat karlak te i rian a van bawmhmi te caan karlak te bak ah a chimmi si le kha bia kha zahan i keimah nih ka chimmi sorry ka farnu nih a chimmi 2020 election ahcun Lal Ompui hi nainganzi ah kan apply i Hakha Post hi keimah nih ka hruai lai mino nanmah le tiin kan hruai lai timi bia kha ka farnu nih hin ṭawn chom ding le hei hei ruah chom ding ah hin a kha hrimhrim kha Hakha Post kan tuan bia le amah Zabiak Thawng le keimah karlak ah khan khoika dah mu a va a va tuah cawk hnga mu le an nufa bakin an hngalhmi si. Tuzan zong ah hin a fanu zong kha van chimter ka duh nain aa dawh ti lo kha tiang tiang kha Pathian nih a hngalh ko. Cun anmah zong nih an hngalhmi si ko i anmah pahnih zong nih an hngalhmi si ko i James belte nih khan zahan ah cun kei cu ka thei lo ti caah khan a ti awk ka thei ve lo keimah cu ka um ve lo caah mu. Na belte in tlangval an si i zanlei ah cun Thawngthawng nih cun beer cu a dinpi pah tawn hna i beer hna an vai zat pah hnu hna a si ah khan cun khi tlawmpal te cu kha bantuk bia hna kha an philhmi zong cu um um zong um kho ve men. Le khakha a philh ti zong ka ti lo. Keimah zong nih khan ka hngalhmi si ve lo i ka farnu le a fanu nih an hngalh bak an theih bakmi an chimmi si ko caah khan anmah anmah dah ti lo le Pathian dah ti lo nih cun khakha cu kha kong ah cun ahohmanh nih kan chap khawhmi um ti lo ti ka. Siseh, kum thong hlei sarih ah a cangmi thil a si i mah hlan zongah thil kha a rak cang lengmang mi kha tuan zongah khan a van chim i zei ruang ko bik ah hin dah kum thong hnih kum 20 thengmang te ah hin na rian dinhnak hin na chiah le zei ruangah dah kum thong hnih hlei sarih lio ah khan zei tila na rak phisin lo hei ti ko a si. Na rak chiah cang lo, chiah ding thil a si ahcun zei ruang bik ah dah tu thengmang tein na dirhmun nih na chiah ta? Khah phundang in ruat hlah na ka halmi cu mu. Zei ruang ah dah thong hnih le kum 20 thengmang ah hin hi biachahnak hin na chiah na ka timi hi hi thengmang te hi kaa thimmi si lo. Hakha Post in kai din te lai, zeitik ah dah kai din te lai, biachahnak ka tuah te lai ti hi voikhat hmanh ka ruat bal lo. Kai tinhmi zong si lo. Ka zanmang zong in ka ruah balmi si lo. Ka dam chung Hakha Post hi ka rianh dingmi ah ka rak i tinhmi si. Kan nung i thawngfianhnak ka chim ko kha. Hakha Post dirhnak ding ah hin Research ka tuah chung kumpi kum sarih kum riat hi ka tuakmi si. Kai timhlamhmi si. Cu kai timhlamhnak cu vei ah zaangfah tein screen screen share ka van in tuah hmanh lai. Sorry, van hngak deuh ko mu zaangfah tein. Mah hi atu ka van langhtermi hi ka diary si. A lengphaw ah ka ṭialmi cu mu my my plan my life ti ka rak ṭial. Hihi research ka tuah chung i ka vah lio i ka rak tuahmi si. Mah chungah hin zeidah ka ṭial ti ahcun atu i Hakha Post hi ni nikhat ah ka tuah te lai tiah ka rak i tinhmi si. I atu ah ka van langhtermi hi Hakha Post Project hihi ka rak suai i Hakha Post hi zeitindah ka rak tuah lai timi ka rak i timhmi ka rak suai ka rak suai i cu ahcun atu i hi ka diary i rian ka rak suaimi pawl rian tam nawnpi ka suai cu lakah cun content 15 nak ah hin Hakha Post stroke sorry Hakha Times stroke Hakha Post cucu hi ka cauk ka diary cahmai 60 nak ah hin ka rak suaimi si. Mai hi. Le cucu hihi Hakha ka rak ra i hi tuah dingin cu timhlamnak in ka rak rat i kan hawi le ka rak sawmmi hna si. Le Hakha Post hi zeitik hmanh ah ka chuahtak dingmi rian a si lo. A tim zong kai tim lo. 2017 ruang zongah 2017 hnu zongah kai tim bal lo. Asina belte in a poinak cu ruahlopi in Australia ka kal kar ah matakan thawng thawng nih khan pehtlai thluahmah in ka dirhmun i tuak lo awk ṭhalo in a van ka timi dirhmun khan amah zong nih a ka timi cu Hakha Post ka ṭuan hawi nih hin zeitindah an ka hmuh ti hi nai tuak ah a ṭha, na hlat ah a ṭha tiin a donghnak tiang kan hnung April thla zeitik dah si cu mah tiang ah khan a van ka ti tikah khan mah tluk tiang tiang hin maw Hakha Post kong ah hin i tuak ka hauh timi kha kai tuak kai tuak hnu lawng ah a thawng thawng ka ken hei hauh hi Hakha Post in kai din a hau timi kha ka tuak caah khan cu hnu ah ruah lo pi in a hmun zong a si lomi ramdang ka um lio bak ah a caan zong a si lomi pi ah cuka hmun ah cun biachahnak ka tuahmi si. Hi biachahnak hi a ngaingai cun Hakha Post zung chungah ṭha tein ka tuah dingmi si. Ka hawile hna sinah ṭha tein hi thil hi cabuai pakhat ah ka auh hna i khua ka khanpi dingmi hna a si. Asina belte in cuka hmun ah cun chah lo awk ṭhalo bakin detkhawtmi ka si tikah khin a hmunhma lo pi le a caan lo pi ah a rem lo tuk bu in Hakha Post hi ka chuahtak mi si. Siseh, ka lawm. Na screen zong kha ca zong kha fiang deuh na kan hmuhsak khawh caah te. A caan lo pi a hmun lo pi na ti mi zawn te ah khan tlawmpal te van char ka duhmi cu zahan ah anmah nih an chim ning ahcun rian chuahnak nawl kha voikhat na ṭial hnu ah voihnih tiang ma nawl ti khan an chim i hi kong he pehtlaih in zei ruangah dah an voikhatnak biachahnak an meeting biachah nge nangmah hngah ding an timi hi zei ruangah dah na cohlang lo ti kha fiang deuh in na kan chim khawh cu kan duh ngaingai. Biachahnak hi voihnih ka kua hna lo. Voikhat ka kuat hna. I biachahnak ka kuatmi hna hi mah hi cauk khi si i a sau ngai. Cahmai hi cahmai hmai hra si. I zeiruang ah dah ka chuah? Zeiruang ah dah thawngthawng hi ka kianh timi hi a ruang a biapi deuhmi ka ṭial i 30 hrawng 30 bak ka ṭial. Pahnih khat lawng hin ka ṭial lo. Cucu ka kuat hna. Le Hakha Post in kai dinhnak ka chuahnak hi mah ca hi May thla ni 20 ah ka rak kuatmi hna an si. Hakha Post a tlangpi zong ahcun zeitindah ka ṭial ti ahcun ka hin to In charge of Chief Executive Officer and Board of Directors Hakha Post. A kong The Hakha Post hruaitu dirhmun in i dinhnak ka ti. A tangah Lalawmpuia Chief Executive Officer The Hakha Post 2020 May ni 20. Le hihi Hakha Post in ka chuahnak kai dinhnak ka rak kuatmi hna si. Hi pinah hin Hakha Post in ka chuak ka chuak ti kha i cuti i cakuat kha ka tuah lo. A karlak belte ahcun mihi ca ka kuat hna hnu ah a langpar in kan i pehtlaihnak kongkau tu ah khan cun ca tampi kan i kua e. I kha mihi Hakha Post in ka chuahnak hi a ruang tampi ka ṭial ko nain zeiti si hmanh ah ka tlun tik dam te ka tlun tikah hmunkhat te ah cabuai pakhat ah nanmah he Hakha Post nih kan ngeihmi kan sihni he Hakha Post kan staff dihlak he hmunkhat te ah zei ruang ah dah ka chuah set ka chuah tikah hin i thilri hna a kan cuh lai tiah nan ruat sual lai tangka hna kan cuh sual lai maw tiah nan ruah khawh men. Tangka kan cuh hna lo nak ding kong, thilri kan cuh hna lo nak ding kong, cu zong cu kan sihni hmai ṭha tein min kan thut piak hna lai. Hakha Post in nihin ni thok cun i official tein kei cu kai din cang timi zong ṭha tein kan sihni hmai ah min kan thut piak hna lai tiah ṭha tein ka timi hna si. Siseh, fiang deuh in van hal kan duhmi cu maka te khan te. A voikhatnak ah khan CEO in ṭumnak punghman te rianṭuantu, rianṭuan reporter bantukin reporter dirhmun kha na rak hal tiin kan thei. Hi kong hi patlen CEO dirhmun in ṭumnak le cun Hakha Post in chuahnak he pahnih in maw a kal asilole zeitindah a kal ning ti kha fiang deuh na kan chim khawh ahcun ca na rak kuatnak anmah hi pehtlaihnak kong hi pehtlaih ti. Reporter i umnak kha maw? Yeah. Reporter i umnak kha a dang tein ka sok lo. Mah hi atu i dinnak ka ṭialmi ah khan COD, Hakha Post a dirhtu in siseh, macun Hakha Post a ngeitu in siseh, macun Hakha Post CEO in siseh, Hakha Post Board of Director chungtel in siseh, nihin ni May ni 20 thawk in kei cu ka chuak cang. Sina belte in Hakha Post staff pakhat in ka um lai. Cu belte tu cu rak ka ceihpiak uh ka ti hna. Le Hakha Post staff i ka um dingmi hi a sok tiin ma an ka ruah lai maw asilo sile kei zeitin dah an ka ruah lai mu? Keimah nih cun ka sok lo. Hakha Post CO in Hakha Post staff ah kai ṭhial khi si. Siseh, nan bia rak Le ko. Na reporter dirhmun in khan an ceih piak i an meeting biachahnak an thlahmi zong kha kan hmuh. Na rian an an thiahmi te pawl te ramdang he pehtlaihnak ah amah cu si lai, amah ṭuanvo la lai ti bantuk zong kha an ṭialmi tete kha nangmah zong nih na van hmuh ko lai tiah ka ruahnak ka ngei. Keimah pawl kha ka cohlan lo ruangah mah chuahnak tatai hi Hakha Post in chuahnak tatai hi na ṭialmi a si. Zei ruang bik ah dah hi tiang hi dirhmun a donghnak tiang na phan ti kha. Si. Anmah nih khan an ka ceihpiak. An ka ceihpiak ti tikah khan ceihpiak lo in saupi um. Saupi um tikah khan mah kha fiang deuh in nan ceih i nan ka than a ṭha lo maw tiah ka ti hna. I an ka ceihpiak i reporter ah kan reporter an ka pek. Le a poi lo reporter kha a poinak um lo. Staff pakhat si ko. Asina belte in coordinate via Hakha Post coordinator kem se an ti. Le cu zong cu ka sokmi si lo. Le an hi ka pek zong le a va poi lo. Asinain makha an bia ah zeidah um ti ahcun hi reporter hi a tlun tikah sorry, rian a luh tikah thlahlawh pek si te seh ti si. Le cucu a tlun ka tlun tik i rian ka luh te tikah thlahlawh pek ding khi si. Asinain ka timi cu Hakha Post hi staff kan auh hna i reporter a lenglei kan auh hna i an rak sok i cu ni cu thla rian na lut lai tiah kan timi hna bantukin kei hi reporter hin chiah ka si ka simi si lo. CEO kha reporter in kai ṭhial tikah staff pakhat in kai ṭhial tikah a lenglei sokmi bantukin cu ni cu thla rian a lut lai ti kha ka hau lo. Cucaah cun rian a luh tikah thlahlawh pek te ding hei ti bantuk zong kha a si awk si lo. Makha kai ṭhial ni kha an ka cohlan ko si ahcun makha ni khan thlahlawh an ka pek awk si. Asinain an ka pe lo i makha hnu kha thlahlawh an ka tuah lo. Le a umtuning cu annih nih an ruahning ahcun rian a luh te tikah makha reporter rian a luh te tikah tiah thlahlawh pek ding in an ka ti cun a karlak kha Hakha Post minung ka si ti lo. CO zong ka chuak cang. I reporter in ka um ka timi zong kha ceihpiak ka si lo tikah rian a luh te tik lawng ah thlahlawh pek ding i a lut ding ka si tikah khan a karlak kha Hakha Post ah ka um ti lo. Le anmah tu nih khan Hakha Post staff or reporter in an ka chuah tu khi si kha karlak kha. Cucaah cun meti na si awk si ṭung lo. Zia thlahlawh zong cu ka duh si lo. A thlahlawh kha biapi a chia la ka chia la asinain rian umtu ning ahcun ka luh colh rian ah ka lut colh tinak pei si cu tiah khan ka ti hna i annih nih makha an duh lo. Makha tu ka si. Mah hnu ahcun mah chuahnak tiang he na ṭialmi si. Le atu Hakha Post in pehtlaihnak ngei ti lo ding tiangin biachahnak na tuah i na thanh hna hi zeitik ah dah si? Makha hnu kha se a zei ti awk khi um ti lo. Ka tlun tikah hmunkhat te ah kan i tong lai i Atu ka ti bantukin atu thil vialte kha hmunkhat te ah kan i ceih lai i ka chim te ko lai tiah ka ti ko nak khan ka rak tlun tikah anmah nih khan Hakha Post he pehtlai in le nangmah he pehtlai in caan pe kan in tim ti lo. Cun buaipi kan in tim ti lo tiah minthut bakin ca an ka pek tikah khan kha kong vialte kha zei kan ti la fianternak le i chimruahnak zong um ti loin le Hakha Post in official te ka chuahnak hi a um bak lo. A ruang cu atu nai ka chimmi a chiat 30 ka ṭialnak ka kuatmi hna hmanh hna zong ah khan ka min ka thu lo. Ka min ka thut lo dah a ruang cu official tein min thut loin chuah awk a ṭha lo Hakha Post in. Min thut loin Hakha Post in ka chuah khawhnak ding lam ka hngal lo. Cucaah cun ka tlun tikah official tein sihni hmai bak ah min ka thut lai ka timi min thutnak ding caan kha an ka pek lo tikah cun atu ah hin Hakha Post in chuah ka duh ko, ka chuak ko nain official in ka chuak kho hrimhrim lo. Cu hmunhma le cu caan cu an ka pe kho bak lo. I chuah lo ka duh bia si lo. Cucaah a ti awk ka hngalh lo caah khan a official bik lai tiah media tu in Hakha Post ka chuahnak tu kha thawngfianhnak ka tuahmi khi si. Siseh, zahan kan biaruahnak ah khan an timi cu ca print in rianṭuantu vialte kha phawt ding kha atu le tu a chim tiah an ti. Hi kong he pehtlai in ta na chim ko ma zeitindah leh na duh? Ka chim, ka chim, ka chim bak. Ka fialmi hna si. Zeicahtiah cun hi ka chuahnak hi Hakha Post BOD sin lawng in ka chuak lo. Amah Zabiak Thawng sin lawng zong in ka chuak lo i BOD sin lawng in ka chuah lo caah staff vialte kha hi ka chuahnak thawng thei lo piin a karlak i rian an ṭuan dingmi kha ka duh lo. Cun zung rian ṭuannak zongah khan a phung zong si lo, an thanh hna ding hrim khi an rian si. A bik in keimah in charge a simi Pu Van nih khan kha chuahnak a tuah hi ka chuak a ti hi tiah kha ca kha a thanh hrimhrim hna ding a pek hna hrimhrim ding si a pe hna lo mah kha a chimh hna lo tik a pek hna lo tikah khan kei nih le ka chuak cang fawn kan nau le staff pawl vialte nih khan an hngal lo an thei lo le anmah hi karlak lawng in keimah kha ka chuah tikah khan Hakha Post dirhmun kha kha khan a si awk si lo. Staff pawl vialte zong nih kha thil kha an theih a hau. A poi le poi lo ka cu a poi zong a poi ko lai ta. An theih bak pe hau cu. Anmah zong nih kan CEO hi atu hi khoithla um Australia ka um ti an hngalh bantuk an theih bantukin ai phuak ai din ti zong an ka hngalh awk si. Ṭhithruainak phunghram umtuning ah khakha a thanh hrimhrim hna ding a si. A thanh hna lo tikah khan kha thanh hna pe ko hna. A herh nan timi tu cu tawlrel ko u. Khakha pe ko hna tiah ka fialmi ka si. Cucu na chim ve na chim bantukin phung ning in cun amah kha ṭuanvo a neimi si za za te in charge na pek ta caah amah nih tawnnak kha a rak tuah i a thanh ding kha na hngak i a tuah lo caah maw na nangmah nih na fialmi si. Cun hihi tawnnak zong in tuah khawh a si lo maw ca thengmang tein phaw hna u tiah na timi hi? Zei bantukin tuah khawhmi a si lo na ti e zaangfah tein kan piak ṭhan hmanh. Amah nih ṭuanvo za ah za a ngei cang in charge na pek tami si ruangah e hihi a phung ning tein cun kha kan mahik mate cun kan tawn tiah emergency zong an te ruah lo pi tawnnak tiah mu hei tuah kho hei tuah ding kha a si cun amah zong nih a thanh ding hna kha rian a si i hihi a tuah lo ruangah maw nang nih a hnu ah na hngah i na hngah kho ti lo ruangah print ding na fial hna cun ca hi print thengmang a ho ma print lo in tonnak rak tuah la rak thanh u ti hna in tah ti awk a ṭha lo ma? Ah kha kha ai dannak um tuk lo. I a chim hna lo ma kha chim an tim hna lo. Chim an tim hna lo tikah khan an chimh hna dingmi kha an rian si. Cucaah cun bia chim ko hna. Cun zung chung thil a si ko caah mu zung chung thil a si ko caah makha ca kha staff pawl kha pek kha a poinak um hrimhrim lo. A leng thil belte siseh law rianṭuan lo rianṭuantu ai tel lomi a lenglei mi tu hna kha cu va pek phung si lo. Rianṭuantu kha cu i pek hrim ding khi si cang ko. Keimah nih CEO nih i zei kan ti la kai dinh ve cangmi kha cu a sawsawh si lo. A sawsawh si lo caah khan va pe ko hna a poinak um lo. Pe ve ah nan pek hna ding zong a si tiah khan ka ti caah khan mah kha pe ko hna ka timi ka si. Zahan kan biahalnak ah khin an timi cu mithar zong an um caah thil a chunglei thil a thei lomi pawl zong an tampi caah kan rak pe hna lomi a si ti kha a hmasa bik ah ti a hmasa i an pek lonak kong kha an chim. Hi kong he pehtlaih in teh zeitindah nangmah na hmuh ning si? Mithar an si zong mihlun an si zong an theih awk hrimhrim a si. Zeicahdah Hakha Post caantling staff a si cangmi cu mithar timi le mitṭhing timi kha kha kong ah khan ai pehtlai lo. Zeicahtiah cun Hakha Post i caantling rianṭuantu nih cun Hakha Post kan cawlcanghnak le a chung i thil a cangmi cu an theih dih dingmi a si. A bik in CEO ai dinhmi hna cu a ṭhing lawng nih theih i CEO sorry staff a ṭhingmi vial sin lawng ah theih in a chuak dingmi ka si lo. Staff nizan i a lutmi si zong a theih ding hrim si. Khakha cu zei kan ti lai keimah lei kap khan cun i Hakha Post kan dirhmun ahcun khatakhan a via a thar e a ṭhing e ti kha kei nih cun pakhat hmanh ka dang lo. Siseh, pakhat bia um rihmi tangka kong ah khan ti voucher a tlaunak kong he pehtlaih in zahan i an bialehnak chungah tangka kengtu nan ngun kengtu zong nih khan voucher a um ko tiah a ti. Cun ca lawng kan i kuai i ca kuat vialte kei cu ka hlonh dih cang a ti. Hi kong he pehtlaih in hin zei ruang theng keimah nih theih ka duhmi cu zei ruang theng te dah nangmah hi an rak chawn hnga? A ruang cu Pu Valo kha Pu Van kha ṭuanvo ka pek ta dih ti cu na ti cun na rian ṭuan hawi zong nih an theih la tiah ruahnak tampi ka nei. Cu ruangah cun zei ruangah dah nangmah thang te an chawn cun ca in maw na kua nangmah nih phone in a ka chawnh tu le tu a ka chawnh ti amah nih khan cu lei cun ca in kan kua i ka delete cang a ti ka theih ti lo a ti caah khan hi kong he pehtlai in khan nangmah lei na ruahnak kha theih kan duh ngai. Tutan kan konglam ah hin hi zawn hi a thin le a lung si tiin ka ruat. Upadi taktak in kan i thil tuah usih law cu hi nih hin cun thil tampi bia a chim lai ti ka ruah. Cun keimah zong nih tangka kongkau he pehtlai in ka rianṭuan hawi hna he tangka kongkau in hi tluk tiangtiang in zei kan ti lai zapi sin i van i ceih zong hi ka duh hrimhrim lo. Si kho seh cu hong ka hal hlah u law ka duh nain atu na ka hal bak ko caah khan van chim hau mi si. Cun zahan zongah khan an fianter mi cungah khan zeimawzat fianter a hauh ṭhan caah mu. Zei ruangah dah tangka kengtu nih hin nangmah hi an chawnh? Nangmah hi nan i chawnh timi kha mu. Rian umtuning ahcun in charge kha a chimh ve awk si. A chimh a chim ahcun zian a chimh ka ti awk si lo. Cun in charge zong nih khan audit an tuah kan tuah lai ti kha a theih ko caah khan in charge nih cun kha audit kha keimah chimh hau loin a telpi dingmi khi a rian si ve. A telpi ma telpi lo ka hngal lo. Cun tangka kengtu nih a ka chawnh ve si ahcun khual ka tlawn ko zongah CEO ka si ve caah tangka kong ahcun controlling officer ka si caah a ka chimh dingmi kha a rian si ve ko a poinak um lo. Cun tutan i a ka chimhmi hrimhrim kha cu a ka chimh awk bak a si ve nak cu tutan ah hin kan cazin kan check ah hin tangka kong ah a fiang lo ngaimi a biapi tukmi thil pahnih a um caah a ka chawnhmi zong si lai ti ka zumh. Le amah nih khan kan tangka keng zong si ah thawng thawng zong biak thawng zong nih si ah a bikin zabiak thawng nih zung thilri a va cawknak tingza leng mu makha hmannak bochia um ko tiah an van piah kha mu a duhmi nin nan rak zoh khawh zung ah zoh awk in um ko tiah ṭha tein an kan piah. Asinain makha vochia kha vochia fal kha Sayinsit nih a chekmi si maw si lo? Sayinsit nih a chekmi a si le si lo kha atu ah ka van langhter lai. Screen uh, screen share ka zaangfah tein ka van tuah ta lai mu. Uh, tlawmpal te ca van mu deuh kho men. Zoom khin a van sui kho ham te a tang lei ah khin ngantarnak khi um. Ota. Ko ma te kha. Oh, e, e, okay. Kha. Mahi hi Makha i tangka cazin an chek lio i April ni 14 ni 14 te. April ni 14 ah sin auditor nih a check i a check dih hnu ah na tangka cazin hi vei ah vei um lo. A bikin Zabiak Thawng nih thil a cawknak kha vochia um lo tiah a tinak kha hmatchet a tuah i a tangah a min a thut i a ṭialmi si. Hi kan cazin chektu hi cozah nih a hmanmi cazin chektu si. A min van chim awk a ṭhat deuh lo caah a herh si ahcun a hnu zongah kan chim te ko lai. Amah nih a check piak i hmatchet a tuah bakmi si. A biapitnak zawn ah Zabiak Thawng nih thil a cawknak kong ah khan atu i FHI 360 lei in timi zawn te kha maw? Maka hin number one ah 2020 January to March tiang ah FHI 360 tangka bank in chuahmi chiat ting ting za le ting 12 mu na van na van fiang ma ting za ting 12 a si i hmannak lei ah zoh tikah number pakhatnak ah staff salaries, number pahnihnak ah zung thilri cawknak le number zung thilri cawknak le number pathumnak ah herh dangdang cawknak ah hman a si. Zung thilri cawknak kan zoh tikah January thla chungah chiat tingza le ting 50 le ting thum le thong 60 le thong ruk le 70 le fang li le February thla chungah chiat ting nga a pahnih phone in, sorry. Sorry, van ka ngaithiam ta. Without the sign. Oho. Zoom kha a tlawmpal te kha van hmetter deuh hmanh mangka a ngah man lai te ka ruah. A tanglei Zoom na van suaimi kha. Si ngai tak. Cung kai dirnak kha. A pahnih phone in chiat ting za le ting hra le thong 30 le thong ruk le zaruk le 70 fang li a si. Asinain zei thilri pawl dah kan cawk timi vochia le a konglam a um lo caah maw hmailei ahcun tangka a vaivuanh nakhnga lo fiangfai deuh tein cawkmi le hmannak ṭial ding. FHI 360 in zung thilri cawkmi thilri cazin khumh ding a tangah si. Ka hin a min a thut ko khi mu. April ni 15 khin mi khi a min a thut mi si ko khi. Le ka chim duhmi cu hi zawn ah hin atu na chim bantukin makha tangka cazin kongkau kha tampi an fianter. An pahnih in an fianter i pakhat nih khan a um ko ti, pakhat nih khan zabiak thawng hna nih khan cun kei cu inn ah ka um ti bantuk hna khan ti. A zeiti a va si zongah tangka cazin kan check ahcun auditor nih a check ko. Cun a checkmi cu tangka cazin tlaitu treasurer nih a tlaihmi tangka cazin kha a check ding si ko. A biapi bikmi cu auditor le tangka kengtu kha an biapi tuk. Le tangka checktu nih a check ning ahcun hi tingza le tinghleihnih hmannak hi vochia a um lo ti ko kha ta. Vochia a um lo tiah a tangah a min thut ko kha. Le cu vochia a um lo ti a tangah a min a thut ko mi cu hika hin a um ko e tiah an kan piahmi vochia fal kha a um ko si ahcun zei ruang ah dah makha khan Sayin Sydney khan kha lio ah khan a um ko tiah a langhter lo. Tangka kengtu zong nih khan a um ko tiah kha lio ah khan a chimh lo. Atu hnu lawng ah a um ko tiah zeitindah a kan piah khawh makha? Siseh, maka khan van telh rih ka duhmi cu phaisa sin tuandawt na chim zong ah khan thawng thawng zong kha phaisa sin kong kha lunghring na ti cang caah khan Hakha Post hi tangka cazin kong he pehtlaih in nan rian nan cawlcangh ning hi a hramthok zong in atu a donghnak zong ti tangka cazin ah hin tlawmpal te cun nan nguai ko ti hi a fiang ngai e. E voucher a tlaumi tangka hmannak zawn te ah hin nangmah CEO na ṭhut lio Hakha na ṭhut lio si seh law zeitindah ṭuanvo na lak hnga? Chim awk chim awk um lo kha cu zeicahtiah cun ka um lio siseh law Zabiak thawng kha thawng thawng kha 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 cu hmaitonh tein kan i ceih ko hnga. Asina belte a langpar a si ko bu ah tangka keng tuk ka timi cu zei kan ti hnga va hal tiah ka ti. Va hal ka ti. Ka hal cang ko ee a ka pe lo ti. E cu kong cu atu i na ka halmi na ka hal duhmi tangka kengtu he bia kan i ruahnak kha tangka kengtu nih kei cu ka delete dih a ti. Kei cu ka delete lo. Ka save dih cu pin a print zong ka print dih. I screen share zaangfah tein ka van tuah ṭhan hmanh la mu. Atu i a langmi hi mu. Na van ka hmuh piak kho maw? Hihi kan tangka keng saṭil thawng he kan i chawnhnak si zeimawzat a tampi nain mu tuzaan ah khan tampi kha van ti awk ṭhat lai lo caah zeimawzat kan biaruahnak ka van rel hmanh la. Amah nih a ka timi cu a zat ka pekmi hna in ka langhter ko. Anmah nih an hmannak an langhter lomi cu ka pek hna ning in langhter lo ahcun langhter ning ka hngal ve lo a ka ti. Hei tuak ko la. Anmah nih an hmannak an langhter lomi cu an ka pek hna ning eh, ka pek hna ning in tangka mu tangka ka pek hna ning in langhter lo ahcun langhter ning uh, ka hngal ve lo ti ko. Le ka lehmi cu aw si ko. Asinain audit ahcun kha bantuk among a tammi a fiang lomi kong ah khan cun uh, na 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 ralrin hau tiah ka ti. E Mm. Among a tammi a fiang lomi kong kha cu nangmah he auditor he nan fianter hau nan i ralrin hau tiah khan ka ti. Le mah ka hin Ka hin a ti ṭhan ka ti amah zong ka ti ṭhanmi cu a zat kha zeizat veve dah an si tiah ka ti. Hika ah hin an ka hman. An ka hmanmi hi Thawng Thawng le Pu Van an si. Le Pu Van nih hin Chin miphun nih February ni 20 i kan tuahnak i tangka sing 30 le sing nga bank in kan chuahmi kha Pu Van hi kan rak kenter. A ruang cu kan tangka keng kha Saṭial thawng a si nain Kalaymyo ah a fa degree bawi lak ah a kal i mah Pu Van kha nang nih keng law a tlun tikah nangmah cazin na pek te lai tiah ka ti. Le Pu Van nih hi Chin miphun nih kan tuahnak hrawnghrang i kan herhmi kan hman dingmi budget ting, ting 30 le ting nga hi Pu Van nih a ken. Le mah kha a kenmi zong kha tutan ah khan check ding a si caah Thawng Thawng nih Rengkun i thil a cawknak le Pu Van nih mah kha a kenmi kha ka hal hna. Khakha a zat kha zeizat ve dah an si tiah khan ka hal. Le a ka lehmi cu amah Saṭil Thawng nih a ka lehmi cu Thawng Thawng kha sing 80 le sing nga, U Van kha sing 30 le sing nga, bengh chuah le keimah nih sing nga, cu chungah sing riat a ka khirh a ti. Le Thawng Thawng kha a thil cawkmi vochia kha an pe rih lo ti ka ti. A tangka teh zeizat dah an khirh ka ti. Pu Van cu sing 12 a sinah a tang tinak a si maw ka ti. Le a van ka lehmi cu U Van cu sing 40 chungah sing riat a ka khirhmi a si. Sing 30 le sing hnih amah kut in zung caah kan hman tinak a si cu. Thawngthawng cu vochia kan pek te lai. FHI 360 sin zong ah kuat a hau a ti i a sinah a um lai ka zumh ko a ka ti. E a umtuning cu khati si tikah ka timi cu tutan audit nan tuah kha nan tuah khan tutan audit nan tuahmi hi an theih a herhnak cu ka ti Pu Van le Thawng Thawng nih mu. Anmah kong biakilh nan tuahmi kha a hnu ah hi nan tuah hi nan tuahmi hi nan kan chim lo, kan thei lo an ti sual khawhmi a si caah kan tuah lio audit kan tuah lio ti ti tal cu chim ṭhan hna law a ṭha lo maw ka ti. A hnu ah hi audit nan tuah hi nan kan chim lo tiah an ti te lai an ti te sual khawh caah chim hna tiah ve ah tangka kengtu bak kha ka timi si. Le amah zong nih a ka timi cu a ṭha tuk a ka ti. Cun ka timi cu uh, Pu Van kha audit hlan ah a ap dih maw ka ti. Keimah nih Pu Van kha audit hlan ah ap dih maw ka ti. Cazin ah CND hman tiin a um rua ka palh sual maw tiah ka hal i amah saṭil thawng nih a ka timi cu Pu Van kong ah mu ap lo a ka ti. Atu tiang zong a ka pe lo a ti. Thawng Thawng cu BOD nih an zohmi lawng a si. Vangku zong ka chimh ko a ti. Cucaah cun hika zawn ah hin Pu Van ta kong zong ah hin hi an audit tiang ah hin tangka kengtu bak nih hin ap lo a ka ti ko. Cun atu tiang zong a ka pe lo a ti bak ko hi. Cun Thawng Thawng kong ah cun BOD nih an zohmi lawng a si a ti. Le tangka tingza leng hi a zeiti si hmanh ah BOD lawng nih hin zoh ding si hrimhrim lo. Cun BOD hi tangka kong ah a chektu kan si lo, kan si awk si lo. Zahan ah amah Thawng Thawng nih a fiantermi ah khan mah a vochia pawl kha a cazin pawl kha BOD a simi Pu Van le Salai KB Thawng ka chekter hna a ti hmaan zong a thlak hna i hmailei ah hi Pathian khuakhan si lai hi a herh sual ah piah te ding ah ka ti i hmaan ka thlak hna a ti a van piah kha. A ngaingai cun tangka hi BOD chekter ding si lo. Kan rian zong si lo. Mah kha tangka cazin kha a hmannak kha tangka kengtu sinah a ap i tangka kengtu nih cohlan awk a cohlan i a hi cu cohlan awk ṭha lo timi a khirh dingmi si ko. Le BOD nih tangka an chekmi vial lawng in tangka kengtu nih ai rinh. Tangka kengtu nih a rian bak simi hi. BOD BOD kha a rinh awk si hrimhrim lo. Hi zawn ah hin tangka kengtu nih rian ṭuanvo a nei tiin ka ruah. Zeicahtiah cun mah ruangah khan a si ṭheo lai. Tangka chektu zong nih khan a um lo a tinak kha. Na van fiang dek maw? Oh, fiang. I khakha a um tuning cu zeiti si hmanh ah hihi kan tangka kengtu nih hi kan i hi kan bia kan i ruahnak kha tampi um i amah zong nih a ka timi cu an ka pek an ka pek duh ve lomi cu zeidah ka tuah la a ka ti ko cu ta. Le mata khan tangka chektu he a donghnak ah fianternak an tuah i an ka pekmi cu vochia a um lonak kong le vei kha si ko cu ta. Keimah le kap cun a langpar cun khalawng kha ka telpi khawhmi hna si ve ko. Siseh, na kan fianter i na kan fian le a ṭha tuk kan i lawm. E, maka khan van lan la lawh rih ko si law, Ka tlun tikah tonnak kan nei hna lai. Na halmi hna kong ah khan zahan ahcun zahan i anmah nih an chimmi cu COVID-19 ruangah cozah nih khapmi ri a um ruangah khan tonnak kha kan cohlan lomi a si ti kha an chim. Hi kong he pehtlaih in keimah nih van hal kan duhmi cu OB lawng tete sorry anmah BOD anmah lawng tein tonnak tel hi an i sok bal maw? Cun anmah lawng te tonnak hi teh an sok lo si ahcun rak in sok hna sehlaw zeitindah na thinlung rak um hnga? Si tonnak hi cu hong ka sawm hna seh ti cu ka thlacamnak bak si cang atu ahhin. Fiang te ti ko lo. Zeicahtiah cun Hakha Post he voikhat i tong ṭhan lo rumro i ka khualtlawnnak bak i ṭhen timi hi ka tuanbia ahcun kai kai lungsak khawh lo ngai dingmi thil pakhat si ka tuanbia mu. Le keimah zong nih tlun lai ka hngah bak ve kum cheu chung bak tlun i anmah he bia i ruah cu kai tinhmi si. Zeimawzat cu si kan vai ṭhen hnu ah khi kai dinh hnu zong cu va si ko lai i kan vai khukkhak pah ko lai i sihmanhsehlaw anmah zong nih cuti rumro hi i ṭhen thai ding kha an ruah ding kha ka zum bak lo. COVID-19 ruangah social distancing policy zulhphung minung 30 cung cu ti bantuk hna kha cu kei cu ka ngamh tuk, ka pah ngam tuk mah lio ah khan. A ngaingai cun minung 30 zong si lo ah makha lio ah khan 50 si ah. Cun mah lio ah khan Hakha ah khan keimah ka tlun ka si i Hakha ah kha bantuk khan a bu meeting tuahnak kha an khap rih lo. Kha lio ah khan. Le social distancing policy COVID-19 ruangah an ti si ahcun ca an ka pekmi ah khan ca an ka pekmi ah khan makha kong kha an ṭial chih awk si. Makha kong kha an ṭial chih lo. An ṭial chihmi a ruang ah ai tel lo makha. Zaangfah tein makha kho na van ka halmi kha zeidah si cu zaangfah tein? Minung tlawmte in tonnak kha an rak in hal ma? Minung tampi tonnak kha a ngah lo caah khan ti anmah rianṭuantu upa deuh i a hlan i na rak thawk ṭimi he te ko ning la ti anmah deuh nih dah tlawm deuh tein tonnak an hal ma cun an hal lo sual a si ahcun rak in hal hna sehlaw na rak cohlang hnga ma? An ka hal lo. I an ka hal a si ahcun keimah nih ka cohlan hna lonak ding um hrimhrim lo. Anmah zong cu an lung cu a nuam ve ti lo, an ngaih zong chia ve ko lai, keimah zong cu ka lung a nuam lo, ka ngaihchia pah ve ko. Sinain kha ton kha via anmah zong nih keimah zong nih kan duh lo ding le kan ṭih ding zongah ka ruat ka ruat hrimhrim lo. Cucu kan i ṭhen ko lai hin cu kan i ṭhen ahcun hmunkhat te zongah kha zeiti awk ṭha kan i ti ko lai i a va dih ding khi si ko. Le kha i ton khawh lonak ding tiangtiang khan zei kan ti la policy fak tuk in kan ser zei kan ti la tleng fak tuk in kan khan ding zong kha a si theng hme maw? Zei hme zei ko hme cutluk tiang in vai ton kha a poinak ding um hnga aw ka ti. Ramdang tlung na si caah COVID-19 virus kongkau hna kan in ṭih ti hna khi hei si la capo in mu. Hei si sual si la keimah zong cu Rengkun ah khan facility quarantine ni 21 mah cu hnu ah inn ah Rengkun ah home quarantine ni sarih a thaizan ah ka rak tlung i Hakha ah ni sarih bak home quarantine ka lak ṭhan. Quarantine hna le bang he cu keimah nak tam hi an um lai lo. Le ka thiang tuk ko tin kai ruat. Australia voi hnih bak voi hnih bak kai check cang cu. Le anmah nih lunghrin ding cu zeihmanh a um lo tinak si ta cu. Cu tluk tiang cu ka si ko i ton hi zei ruangah dah ma tluk tiang cun a si khawh lo timi kha keimah le kap cun ka ruat kho bak ve lo. Na ka hal duhmi hi keimah zong nih ton cu ka duh tuk. A bawmh hna na kan bawmh khawh ahcun i ton hi cu kei ka caah cun khoika ton zong khi ready bak ka si. Siseh kan lawm. E, ta ka kong lei kha van kir ta usih law maw? E, Nalakha kong he pehtlaih in khan nan chim nan rel cio nan relmi kha kan van theih cio zahan zong an chim. Na kal hlan ah biachahnak ah khan a um lo meeting ah record ah a um lo ti kha zahan an chim. Hiti meeting ṭhut pa e bia chim si loin meeting agenda ngaingai si loin ti vaivuan phun in chimmi khan an bantuk khan an puvan nih khan a chim e. Hi kong he pehtlaih in meeting biachahnak maw a si taktak ko nangmah lei in teh zeitin dah hi kong hin na kan fianter kho ahcun kan duh ngaingai. Ka kal lai ah ṭha tein zung ah khan khun ka hal i Board of Director meeting kan ṭhu i cu ahcun kan ceih. I kal le kal lo kongkau kha zahan zong an chim ko kha. Ah, kal hi kan sian lo an rak ti an ti ko zahan zong ah khan an ka senh bak lo. Le capo zong ka ti mi hna cu dua le kei hi ka vanchiatnak cu kum riat bak hi research ka tuah ka rak vak. Baibal siang zong ka peh ti lo, peh ka duh ve ko. Cun ramdang kal zong cu kan naule hna zong nih an ka cah caan zong um ve ko nain ka kal kho bak lo. Atu Hakha Post hi kum hra kan phan cang lai i kum hra chung kan lut i hi chung zong kha nikum i American ka kal dah ti lo i ramdang ka kal lo. Kalnak tete zong cu kan naule zong nih khin an kan sawm caan um ko e a leng le zong in. I media pakhat i CEO si ve i ramdang hna kal lo hi nanmah ca zongah Hakha Post ca zong ai dawh lem lo. Kalnak hna kan van i ahcun khah leng chuak pah ti zong hi hong ka ti u law a ṭha lo maw? Tutan zong cu va kal ning law a ṭha ko rua ee tiah khan ka ti hna. Mah kha hnu khan kal ding khan bia kan chah. An chah anmah nih khan. Mah hnu ah khan anmah bak nih agenda an chuahmi cu thlahlawh ma hlawh lo ang ti kha agenda an ceih. Le acu zong cu tuak ko nanmah nih ka ti hna. I an ceih i a donghnak ah kan timi cu thlahlawh in si ko seh ti si ko. Keimah zong nih ka timi cu a si e taktak ahcun nanmah zong hi thla hnih khon hal cio u law thlahlawh lo in siseh law aho cio zong kan harsa cio hi thla hnih khon hal u law thlahlawh lo in um seh um u law zeidah nan lawh ve cio lai. Keimah caah ka ti bak lo hi. Kan phunghram ning in cun van ti awk cu a laklawh le nanmah ca zongah aho cio nan ca kan caah thlahlawh lo ngaingai cu zeidah lawh hnga tiah ka ti. Le anmah bak nih cuti si ahcun thlahlawh in si ko seh an ti bakmi si. Le keimah zong nih si ko seh, thlahlawh in si ko seh kha ruat thiam ko ka ti hna. Le cutluk tiang i sau nawnpi kan ceih bakmi cu dawhaw. Kei kha vei ah ka va kal ko i ka thlahlawh an van ka zuh tikah khan zei ruang ah dah maw cucu kan ceih ṭha te kan ceih ko mi cu an van ka zuh timi kha anmah nih cun a hnu ah maka kan i theih palh an ti ṭha tein ca an ka kuat. Vei nih a ka kuat, tangka keng nih a ka kuat. A ka kha thlahlawh in si ko seh, thlahlawh in siseh tiah kan ti ṭhan, kan rak ti ṭhan ko rua. Khakha an ti le an ka pekter ṭhan a ti. Cucu a ka kuat bakmi si kan tak kan kan tak ka keng nih. Le ka chim duhmi cu a thla zong a kum zong a liam lo eh. Meeting kan biachahnak kha record in record recording secretary nih a rak ṭial rua lo. Kan ṭial lo hmanh ah khakha philh awk khi a ṭha bak lomi si. I palh awk a ṭha bak lomi si. Board of Director chungtel pakhat a simi ti ko ning Salai KB Thawng hna nih cun a chim ko te. Cia kha takhan takhan pi kan rak ceih ko kha tiah a ti ko te an ceih lio ah. Asinain tangka kengtu kha half in chuah tiah an van ti cabawm he bak kan nu a rak chuahmi si ko. Ka hei chim duhmi cu a zeiti i va si zongah khatluk i kan ceih ko mi ngakchia hmanh nih an philh ding khi si bak lo. Thlakhat thlakhat fai thlakhat hmanh a tling deuh lo eh mah karlak ahcun kan i theih palh an ti ko cu. Le kei ka hmuh ning ahcun Thawng Thawng nih maka puvan kha a sawm bak mi si ko maka kong ceih kha. Ka palh hnga dek maw? I cucu ka theih ning um ve. Pu Van kha a sawm i Pu Van he an ceih ko. Le anmah pahnih ceihmi bak kha tangka kengtu nih BOD nih an ka fial a timi kha an ka ti ning tein ka pek a timi kha tangka kengtu nih cun a hmaan ko amah le kap cun. Siseh, kan biahalnak he kan biaruahnak he van sau ngai cang sinatein khan biahal duhmi tete kha tampi caah khan lungsau tein a kan zohtu zong kha lungsau tein a dong tiang kha kan ṭhut ṭi hna lai, bia kan ruah ṭi hna lai ti kha a van sawm ṭhan hna kan duh hna ahcun ka pa zong nih a chim cia bantuk khan kanmah pahnih lawng biaruah si loin nanmah zong kha nan ruahnak te kha a tang ah khan a rak comment ulaw kha nan duhmi tete kha ti kha tuan ah van chim cia bantuk khan kanmah pahnih lawng si lo a dongh tiang na kan umpi lai bia na kan ruah lai ti kha a thar in khan van in sawm ṭhan hna ka duh. CNLD, sorry, CNLD ka ti, sorry, ka ngaithiam mu. Chin Myoda na ti, miphunpi ni i nan buainak kong he pehtlaih in khan Thawng Thawng nih phone ka thah khan lo a ti, nangmah nih phone a ka thah khan na ti caah na ti ruang khan zahan ah khan Thawng Thawng nih cun ka thah khan lo a ti. Hi kong he pehtlaih in chim na duhmi um ma? Mah kha kong kha biabul tan cah lo ngai nain Thawngthawng le keimah karlak ah hin zei kan ti la khi a va thuk ngaimi thil pakhat a si. Zeicahtiah cun rian kongkau ah amah ti bantukin tlawmpal cu a herh si ahcun kan i si kan i ca pah ko lai. Zei rianṭuannak bu zong kha rian kong ah khan cun khatluk kha cu an si pah ngawt cio ko. Thawngthawng zong nih a theihthiam ko lai ti ka zumh. Zahan zong ah ka theihthiam pah ti a theihthiamnak kong kha a lang pah ko. Keimah zong nih ka theihthiam tuk. Asinain belte zahan ah khan a van chim lomi na hal zahan ah khan na hal nain a chim lomi cu i zeidah khi keimah mi bia na van halmi a chim lomi te kha kha si. A ka ti bakmi cu hi nu cu kan i zoh sawh ti lai lo hi theih timi bia kha si. Makha bia kha zahan ah khan a chim lo a chim bak lo na hal ah khan. Phone phi le phi lo kong lawng kha a chim. Le ngelcel ah makha kha voi zakawt zong kan i tuah veve lo. Rianṭuantu karlak ah i tuah phung zong si lo. Asinain kan chiaṭha thleidannak le kanmah kan hngalhnak zeimawzat nih cun kan philh ka zum lo. Kei cu mah lio bak ahcun a ka ti bakmi kha si. A ka ti caah khan zei kan dir thongthong zeitin cu bia zeitin dah tiah ka van ti bak ah khan phone kha a phih ko. Siseh, a phih bak ko ti khan a chim duhmi si kan A phih a phih a phih ta. Siseh, pumpak ca post na kong te ah khan ti cu pumpak hmanthlak cun ca pawl ti mah post na kong he pehtlaih in khan zahan ah cun admin in kan chuah hrimhrim lo ti kha an chim. Kan chuah lo ti kha an chim i nangmah nih an ka chuah i ka nawl hna hnu ah an ka luh ṭhan tiah na ti fawn. Hi kong he pehtlaih in khin anmah chimmi kha chuah lo le an si fawn tikah khan mipi sin ah fiang deuh in na van chim khawh ahcun a ṭha ngai hnga. Cun pumpak hmanthlak zong ah khan pumpak hmanthlak le na post mi tete zong ah khan zei pawl hi dah na post mi an si, Australia na kal lio i na post mi pakhat le lawng kha si ti kha biahalnak pahnih in te. Ka post mi kha zahan ah khan na hal le zei pawl hna dah mah bantuk pawl a post mi cu a si tiah na hal. Na hal le a tampi ti amah nih khan chim ko kha. A tampi ti van chim tuah na ti i American a kal lio zongah pakhat a post i a ti le cuti zong cu a chim lo kha. Makhate zong kha a chim lo. Macun tutan Australia ah a van ti i uh, khakha a van chimmi ah khan cun Australia ka um lio i keimah ka post mi kha pahnih kha si. A pakhatnak ah a hmasa ahcun ka umnak hna i nufa hna Baibal rel an i chimhmi te kha si. Lockdown a van si ah khan aho cio zong innchung kan i er cio i tlawmpal te kha kan thinlung kha a van lau pah cio. Mah tikah ka tlunnak hna an nu nih khan a fale kha ṭhutden ah a ṭhutter hna i Baibal ca a relpiak hna. Lai carel ning kha a aw zong ka chimh hna. I Baibal ca kha makha an nu farual an rel. I kei cu miphun tlawmpal te a tlaihchan mi tlawmpal te miphun a tlaihchan mi Laica a daw ve mi ka si tikah miphun mit le Laica mit in ka zoh tikah khan ah hiti hi cu ai dawh tuk ka ti. A bikin American ka kal zongah ka aupi mi cu hi hnu chan thumnak ah ramleng ummi kan u kan nau nan tlau lai. Nan tlau lonak ding ah Laica Laiholh nan thiam hau ti aupi mi ka si tikah mah kha zawn ah khan Australia ka um lio bak si caah Australia zong nan tlau lai hi Laica biatak tein cawng u Lai nunphung ti ah khan ka chim cuahmah lio ka si. Mah tikah khan mah an nu fate thil an tuahmi kha ai dawh tuk ka ti caah video ka thlak tawite. Macu cu le makha lockdown lio i i rian ka ṭuannak Hakha Post caan karlak office te ka tuahmi tang i ka cabuai le ṭhutdenh rian ka ṭuannak ah makha hna an fale nih khan an van ka an van ka fuh i kan van i nuam i mah te kha hmaan kai thlak. Hmaan kai thlak i hi zong hi a ngaingai cun vawleicung um bal lomi COVID-19 lockdown lio tuanbia si. Media cu tuanbia ṭialtu kan si. Cucaah cun hi thil te hi Hakha Post ca zongah va tang seh. Keimah zong Hakha Post in a min in CEO ka si ve ko caah caan karlak Australia ah lockdown i rian ka ṭuannak te hi cu Hakha Post kan page ah hin a um zongah hi cu tuanbia si ve ko tiin ka ruah caah Photo News in makha pahnih ka thlah. Makha bak kha khat khan a van ka timi si i a ngaingai cun zahan ah na hal ko ka te mah bantuk pawl a post mi na hal tikah zeidah si tiah na hal tikah a chim khawh ṭung lo. A chim khawhmi cu atu ka timi pahnih lawng pei si ko cu. Hi pahnih zong hi a taktak ahcun media dirhmun in media rianṭuantu kan si tikah hihi cu Hakha Post admin website admin te hna in chuah ding tlak in policy a phan hrimhrim lo. Zeitluk media thiam zong nih hi cu zoh hna seh law. Hihi hi ruangah hin Hakha Post website admin in chuah ding tiang in zei kan ti la ai dawh lo tiah an tinak ding ka thei hrim lo. An ka chuah hrimhrim ko ti kha na chim duhmi si te. A ka makha a ka chuahnak kha maw makha kongkau kha tlawmpal kan van el amah zong nih chim ko kha tlawmpal kan van el i kha tikah khan a zan ah a zan ah khan Hakha Post website admin in ka tlau ko. Ka tlau i zinglei ah ka van zoh i ka ka lau tuk. Kha tikah ka nau ve ah zung ka van chawnh hna. Amah a si lomi a dang pakhat ka chawnh. Zeitindah a si ka ti le a hi a si tak tiah khan a ka ti. Zeitindah a si mi hi na um lo tiah khan a ka ti. Kei zong cu ka lau tuk a ti awk ka thei lo. Asinain email ah khan ka vei ah khan ka caah khan email khan cakuat a ra. Minung pakhat nih minung pakhat nih an in an in chuah an an in remove timi kha email ah khan notification ka ka caah khan a ra ko. La aho kut thla si timi cu maka ka zoh kho ve lo ka thei ve lo. Asan chuah ka si cu a fiang tuk. A dung dang ah tlawmpal amah bak nih a van ka chawnh mi cu thawng thawng nih a van ka chawnh mi cu upui zeitin dah si Hakha Post ka via na um lo a ka ti. Ah ka lau tuk tu atu hi ka ti keimah zong. Asana ka tuak tikah hin kha zawn ah khan ka palh hnga dek maw kan hnung i thawngfiannak ka chim zong ah khan amah kut bak in a ka hnawh lio ka hmu bak lo. Asinain nizan i kha bantukin thil kan ton tikah a zan bak i hnawh ka simi tu cu midang nih an ka hnawh ka zum bak lo. Cucaah cun ka ti bakmi cu kha staff ka hawi le zaangfah tein hmanthlak makha ka post mi kha ka palhnak um sual si ka ngaithiam mu. Zei kan ti hnga? Hakha Post Website admin cun ka chuah ka chuah sawh hlah u. Van ka luh ṭhan ko tiah ka ti i mah hnu ah cun Salai KB Thawng nih a ka luh lo. Pu Van nih a ka luh lo. Thawng Thawng nih a ka luh ko. Thawng Thawng van ka luh ti zong ka ti lo. Le ka chim duhmi cu i thil timi hi kan hmuh thil kong ah ka hmuh ti awk ṭha lo. Sina belte in kan zumh kan zumhmi ve cu kan chim ngammi cu kan chim awk si ko ti ka ruah ko. Siseh, zahan kan bia ruahnak ṭheo ah khan ka van char ṭhan ka duhmi cu Australia ramdang a um lio tein rianṭuantu hi a van chawn cang hna ti kha an chimmi si. Cun zahan i zapi sinah thawngfiannak na tuahnak zongah khan rianṭuantu minung 11, 12, 12 le 11 kha te tlawmpal te kha van do. Mah he ka chuak lai, ka sin an ra ve lai ti kha nangmah zong nih khan na chimmi si. I hi kong he pehtlaih anmah nih a langpar in rianṭuantu a chung ummi kha a rak kong hna ti si. Thil pakhat ummi cu Hakha na phannak zang hnih lawng a si caah hin zeitindah hi zong zong minung hi naa chuahpi ko na cun anmah nih an chimmi hi a hmaan maw? Na thin hang hlah lo maw? Zeitindah hi zong zong hin naa chuahpi khawh hna na ka ti le. Around around panga lawng an tang i a tam deuh naa chuahpi hna cu mu. Naa chuahpi hna na ti tikah khan. An zul an a zul. Okay. Khan ma cu cu kan ceih fom lai cu te. Kai chuahpi hrimhrim hna lo. Cun a sawm zong ka sawm bak hna lo. A ruang cu Hakha Post in ka chuahnak kong ah hin a pakhatnak a biapi bikmi cu Thawngthawng he kan karlak si. Keimah ka chuah hmanh hi a tam tuk ka ti. Hakha Post hi keimah ka chuah hmanh ah hin a har ko lai ti ka zumh bak ko. Hakha Post a thih dingmi cu ka siang hrim lo. Ka sian lonak lam hi cu ka thinlung ah hin a um bak. Asinain belte in Hakha Post in ka chuah tikah hin a langpar in nan van kan hmuh tikah min staff minung 11 ai chuahpi hna, 12 ai chuahpi hna ti kha nan ruah tak ko lai. Zeicahtiah an chuak cu atu cu an chuak maka minung 12 kan chuak cang cu. Le anmah zong nih khan Thawng Thawng zong si Pu Van zong nih si ah ai chuahpi hna, a sawm hna tiah an ti. Pakhat hmanh ka sawm hna lo. Na belte in ka ti bakmi hna cu kha tonnak an ka tuahpiak khawh lo tikah hin tonnak an ka tuahpiak khawh lo tik i staff pawl sinah hin biachimnak caan ka nei ti lo. Biachimnak caan ka nei ti lo i Hakha Post in kai din lai ti zong kha ka hmurka tein an sinah chimnak caan ka nei lo. Kha nan sinah kai lawm mangṭha ne ti zong kha caan ka neih lo caah phone in ka chawnh hna. Ah zeiti si hmanh ah tin kan si ko i kan dinhtak ko hna hi tiah khan ka ti hna. Pakhat cio ka chawnh hna. Ka chawnh hna i mah belte tu cu i keimah ka din ruangah nan lungter hlah u. I takhat te khan ṭuan ko u. Na belte in kei tu cu kai din kai din cang lai ti biachahnak ka tuah hnu ah hin thlakhat kai ruat i ka tlun lai ah Australia in ka rak tlun lai biachahnak ka tuahmi cu media dang pakhatkhat ka ṭuan ṭhan a hau ko ti kha biachahnak ka tuah. Mah tikah media dang ṭuan ṭhan ding in rian ka van i suai i cucu ka van i thawhpimi kha kha kei cu ka chuah hnu ah hin hi media rian ka ṭuan ṭhan ko lai hi. Nanmah bantukin media rian a ṭuan ṭhan dingmi ka si ko hi tiah cutu cu ka chimh hna. Le a sawm hrimhrim kan sawm hna lo. Sawm ka duh. A ka sawm tiah nan ti si ahcun chuak bak hlah. Cun anmah zong nih a sawm hna an ti ding zong ka duh lo. Nan nu le nan pa zong nih a sawm hna ti zong ka duh lo. Phundang ruat hlah. Mi ka herh rih lo atu ahcun. Zeicahtiah cun hawi he cuti ṭuan colh ding zong in rian kha ready ka si lo. Thlahlawh kong zong a pe kho ding ka si lo, hriamnam zong a nei mi ka si lo. Ka kut lawng bak rak tlung mi nih zeitihmanh in rian ka ṭuannak dingah khatiang tiang kha ka si khawh lo caah ahohmanh kan sawm hna lo hi tiah ṭha tein biakilhnak ka tuah. A ruang cu an sawm a sawm hna ti an ti sual lai ti ka phan caah a si. Le ka sawm hna lo zia anmah an chuahnak kong anmah tein biachahnak an tuah i an chuahnak kong hi anmah hika hin ka nau le zong nih zeimawzat an chim lai. Cun zahan ah na chim bantukin na hal hna i an chim bantukin thlahnak kongkau zongah khan thlahnak kan tuahpiak hna ṭha tein timi kongkau zong thlahnak an tuahpiak ning hna zong hi kei cu ka hmuh lo hna lo caah anmah kan nau le bak nih chim ve hna sehlaw zeitindah an chuah, zeiruang dah an chuah, cun zeitindah thlahnak an tuahpiak hna timi te kha anmah kan nau le caah khan a biapit tuk caah mu kan nau le ka ti hna tikah khan zeidang lei si loin mu rian ahcun a taktak cu kan i khat dih sinain i kumkhua in ka nau le ka fale bak an si caah an chuahnak kong anmah bak nih chim ve hna sehlaw ko van ma chim hmasa lai. Bia Salai DK nih a van chim hmasa lai. Hello. Na min le cun Hakha Post i zei tiang dah na rak ṭuan te, kum zeizat, caan zeizat tiang na rak ṭuan i cun zei ruang dah na chuah te tun i na kan biahram ah khan ti zei ruang dah na chuah tak timi khan rak kan chim ta law. Keimah hi ka min cu Chak Sang Thang si. I ka chuahkehnak hi Dawn ka si i Hakha Post ah ka ṭuannak hi tuhin thla sarih thla riat ting lengmang a si. Zan zan ah khan interview na hal hna ah khan mah lei nih khan a chuahpi hna, a sawm hna i an chuak ti khan an ti i kanmah zong kha kan lung nuam lo. A kan sawm ruangah kan chuak hrimhrim lo. Cun a sawm zongah kan sawm fawn lo. Zei ruangah dah kan chuah ti ahcun kanmah duhthimnak tein a chuakmi kan si ko. Cun pakhat anmah nih kum khat project nan kan auh i sachoh kan in tuahpiak hna lai an ti i sachoh tu tiang kan tuah lo, kan chuah tiang zongah kan tuah lo. I kan tuah lo tikah khan nan duh tik nan chuah ding a si vai vek ahcun chuak u an kan ti bak. Staff vialte nih kan theih ko. Ema ah khan si ahcun kan ti chuahnak a hlan kan te nan duh taktak si ahcun a hlan kan thla khat ai duh ah chuahnak ca nan ṭial lai. Ima cun nan chuak lai an kan ti i tlamtling tein zulhphung a zul i chuahnak cia zong minthut tein kan chiah i kan chuakmi si. An kan so a kan sawm ruang kan chuak hrimhrim lo ti ti kha van chim ka duh. Ema ka Cun duhmi cu zei ruangah dah chuak nan duh ahcun atu tein chuak u tiah bia a ra. Si hei fiang tein hei chim ko si lo mu. An timi an kan timi cu na kan hal ca ka chim lai i nan chuah ding a si ahcun midang kan auh lai. I midang tampi a lut ding an um an kan ti. Zing ah hin devotion kan ngei tawn i mah ca mah caan ahcun an chim tawn. I kanmah zong khi kan lung a ṭha ve lo. I a fawinak chim ahcun tu September thla dih ah hin rian chuak ding in kan i tim. Asinain a taktak ahcun September thla dih hlan ah an kan chuah kan chuak. I kanmah khat lei kap cun kanmah staff zong September thla dih cu tiang cu kan ṭuan lai tiah kan timi si ko nain a dih hlan ah kan chuah i kan lung zong a ṭha ve lo nain anmah tu nih an sawm ruang hna an chuak ti bantuk ṭhungṭhai kha cu kanmah staff lei nih khan kan cohlang kho lo a chuakmi pawl nih. Ka khan van hal rih kan duhmi cu zei ruangah dah kan chuak lai, September thla kan chuak lai tiah na ti khawh? Nan zapi lungtlin te meeting nan ceih hnu ah maw lungtlin tein chuah na timh si lo le zeitindah pakhat le pakhat le lungrual tein nan chuah khawh ning si? Lungrual te hei ti ah khin mu anmah nih khan a dang te cio in an kan auh i kan chuahnak a cawngpi a chiat zong ai lo, ai lo cio lo. I an kan auh ah khan ṭha tein kan chim dih cio ko hna cawngpi a chiat kha. I kan chim hna. A fawinak cun kei cu September thla dih si lo si le October thla dih ahcun kai din te lai tiah tuan te ka rak chim cangmi hna si. I a ṭha ko an ka ti. I midang pawl kha cu anmah nih an rak chim ve ṭhan te le an chim caan zat ah kan cin keimah tu kha cu kai din te lai ti ka chimh cia hna mi si i a dih ah khan ka chuak ve ko. Siseh, atu kha a chim rih ding an um ma? Si, pakhat um ve. Caan na in pek khawh ca kan lawm tuk e. Pakhat a chim rih ding um sia cun van chim ta si lo. Ela, ela. Hello. Oh, na min le Hakha Post i zei caan tiang dah na ṭuan cun zeitik ah dah naa din ti kha naan chim khawh cun cun zei ruang ah bik ah dah naa din na a ruang chim awk. Oh, si keimah ka min cu Salai Joel Van Tin Sang ti si Salai Joel Van ti deuh Hakha Post ahcun ka min hi ka langhter. E kei hi ka ṭuannak hi atu kum hin kum hnih dengmang si cang. A ruang cu siang ka kai pah hin siang khar caan tete ah hin internship ka rak ṭuan tawn Hakha Post ah hin cun siang kai caan ah siang ka rak kai i cuticun siang ka van dih khan atu hi caantling rian ṭuantu sining in kum khat dengmang te ka van ṭuan hi si. Siseh, zei ruang bik dah na chuah tak i cun zei ruangah dah ka pa papui sinah hin zul ve ding hin biakhiahnak na tuah? Si. Mah hi biahman biahman chim he ṭha i maw biahman te chim ko ahcun kei he atu na atu nai rianṭuan ṭi dang nak in a hlan deuh rianṭuan mi ka si. Cu tikah a hlan ah hi bantuk Hakha post buaibainak he hi ti tiang tiang a rak chuak bal lo i cun tuan deuh pi in May thla hrawnghrang khan atu bantuk kan saya kan CEO kong tlawmpal kan van theih tikah khan rianṭuan zong rian chungah rianṭuan zong kan i nuam lo. Cu tikah khan chuah lalaw i a dang ah rianṭuan kha hopaoh nih khan kan duhmi zong khi a si tam deuh nih cun. Cu tikah chuah ding khin timhtuahnak hlan kan ka rak ngei. Cucu zei ruang dah si ti si ahcun siangkai zong siangkai zong ka peh lai tiah reason a cawngpi chet ka rak ngei ve. Asina khan COVID-19 ruangah sianginn peh le vei kha van tlamtlin lo tik khan cucun ka rak um i sinatin cu bantuk rianṭuannak chungah lungtlin lonak le pakhat khat a van um ti kha kan van theih pah tikah khan kanmah zong kan i nuam ve lo i cucaah ruang cun kan chuah a ṭha ko tiah keimah lungtlin tein keimah duhthimnak tein cun zei ruang hmanh ah papui sia papui a zul le a hnu a dawi a timi a sawm e timi tel lo in maw keimah tein phuahnak ca ka ṭial i ka chuahmi si. Siseh, a si ahcun atu kha ka pa papui sinah khan a kal ve ding a ṭuan ve ding khan na si cang si ko lo ma? Se mah kha a ruang cu tihin um. E atu bantukin Hakha Post in chuahnak ca kan ṭial tikah atu minung 11 hrawnghrang kan si i cu chungah cun atu cu zeihmanh rian dang kha COVID lio si siang kai awk zong kha a si thiam ti lo. Cu tikah cun chuak mi kha kan van tong hna i chuak cio cio pei kan si ko cu kan siapa pui cu a sin ah tah kan ṭuan ko hna tiah kanmah zong kan i tim i cucaah cun amah sinah hin ṭuan kan i timhnak cu si. Nain kan chuahnak a ruang tu kha cu amah zulh ruang le ti ruang in kan chuahnak kha si lo. Cucu zung zong a ca kan ṭialmi kha kanmah le a ruang te khan ruang te khan kan ṭialmi ca si ko i mah zong cu zung zong a va hmuh khawh zong khi si ko. Siacun zulh ding ah hin nanmah nan rak i chawn cio caah hmunkhat te ah zulh ding in biachahnak nan nei ti si la cu. Ti ti zong ah khin kan chuah hlan ah khan cun salo lem in nati chuahnak ca kan ṭial cang hnu tu ah khan cun a chuak cio cio mi ko cu kan zulh ko la ti kha kan i timh mi si nate kan chuah hlan ah khan kan rak i kan rak i ceih cia in khin timh ciammam in khin chuahnak kan ca kan ṭial mi zong khi a si lem lo. Siseh, nangmah na ṭuan caan a sau deuh caah khan pakhat te van hal ka duhmi cu U Thawng hi zungkai a tlai peng timi hi an chim lengmang i hihi teh nangmah na ṭuan chungah hin zeitindah zungkai ning si na hmuh na hmuh khawh tawk ah ti? Hi cu keimah nih va chim hna kan cun kan cunglei rianṭuantu thangchiat zong kha lo natein hi cu staff zapi theihmi si ko i maw zapi theihmi si ko i keimah nih chim le chim lo zong kha tampi cu a sign lem lo natein kan sia pa pui zong na chim cang. I hi cu ho paoh kan theih ciami si ko i zungkai ti tikah cun rian rian a ṭuan zong cu a va si zong a va si kho men ko sinatein zungkai hi cu caan cu a hmaan deuh lo ti cu hmuh hmuh dihmi si ko. Siseh ka lawm ee caan na kan pek khawh caah kan lawm tuk. Okay, ka Keimah ka rak lut ṭhan. Oh, siseh, kan lawm tuk an chimmi kha a ṭha tuk. Anmah kong he pehtlaih in te phone na rak chawnh hna lio ah hin hi bantuk thinlung hi an nei la tiah ruahnak na rak ngei maw? Chuahnak ding thinlung ma? Aw si aw si Hakha Post hi an chuah tak lai i cun keimah sinah hin an rak kir te lai ti hi ruahnak hna na ngei ma? Cun a bik cu zei ruangah hin dah Hakha Post kan chuah tak an ti an ti thawng na thanh tikah hin zeitindah na thinlung umtu ning si ti zong kha theih chih kan duh ngai. Ka chim cia bantuk khan Hakha Post chuahtak hi keimah ka chuahtak hmanh ah atu tiang hi ka thinlung cu a dam bak lo. I thawngthawng hi kan karlak i kan dirhmun ruang kha si loin Hakha Post chuahtak timi kha hin tiang ah hin ka chuahtak ko nain ka thinlung ah hin cun zei kan ti la kai lungsak kho lo ka ti lai te. Le ka nau le hna an van chuahmi hna hi cu ti ko lo cu ka duh piak bak hna lo. Chuak hlah u tiah le keimah nih khan ka ti hna si ahcun fiangte ti ko lo cu Hakha Post i rianṭuan cu an thinlung um ti lo hi ti hi a fiang. Makha Hakha Post i rianṭuan an thinlung a um lo ti fian ko bu i chuak hlah u ka ti hna si ahcun kan makha kan fale kan naule pawl kha a taktak ahcun rian an rak luh lio interview a tuahtu hna ka si keimah zong. Rian luhnak ṭha tein a tuahpiaktu hna ka si. Hakha Post i rian nan luh si ahcun Hakha Post ah hin ka thiam tawk in rian kan ṭuanpi hna lai ka ti bakmi an si. E mino nih a leng ah nihin ni ah rian va ṭuannak a har ngai pawcawmnak ding. Hakha Post nih thlahlawh tampi cu kan pe hna lo nain an caah ṭhahnem tuk. Sinain an van chuah tikah hin nihin ni ah hin zei kan ti la anmah zong an lung cu ṭha lo keimah zong ka lung ṭha bak lo. Siseh, ka lung tuk. Nangmah nih interview tuahmi hna na si i cun ka zahan zong ah ka biahalnak kha na van theih ko lai tiah ruahnak ka ngei. An luh lio ah hin project tuah project pakhat nan nei ruangah an lut kha si kaw kum khat chung ṭuan ding a simi kha atu thla sarih hnu ah an chuah tak tikah zahan ah khan atu nai zong cu kan naupa nih khan a hei chim i min thutnak kha biakamnak hei ti ko ning law ti a fawinak in mah kha tuahpiak ding khan nan rak si natein zahan ah an chimmi khi cu nangmah khual na tlawn ruangah tuahpiak lo in khan an chim. Zei ruang bik dah nangmah lei in zei ruang bik in dah nan rak tuahpiak hna lo ti kha hmasa bik ah rak ka leh ta law. Si. Hi zawn ah hin cun zung chung thil le i zung hmailei thil ruahchih dingmi thil in a um. Thawngthawng nih zahan a chim ah khan sa choh tuah dingmi kha a chim. Le a dik sa choh tuah dingmi in auhmi an si. Zeicahtiah cun i project in a kalmi si. Project kan neih ruangah bawmhnak kan ngah ruangah mah staff vialte hi kan auh khawh. I mah project a dih khan cun mah staff vialte hi kanmah Hakha Post nih thlahlawh pehtlai in pek khawhnak ding kan har ngai. Mah ruangah cun hihi i project in tuahpiak i minthut ding a si. Kan tuah lai kan ti ko nain i manager nih thawngthawng leikap nih makha a tawlrel dingmi si. Thawngthawng rian si makha. Nain nihin tiang ai tawlrel lo. Siseh, interview na tuah hna lio ah kum khat project in an lut cu theih a si ti kha kan theih ning si. I an chuahnak le thla sarih si fawn i become let ti bantuk khin a lo ngaingai. I na nau le pawl he ti ko ning law na sinah a ra na sinah a ṭuan ding pawl he nangmah he ṭuan ṭi ding pawl he become let in an hmun dang ah an ṭhial tikah hin nangmah sinah an rak ra ṭhan lila tikah nangmah hin tah become voi khat na hmai i ai let cangmi minung kha na zumh kho hna lo ma, rian na ṭuan ṭi kho hna lo ma, zeitindah na thinlung umtu ning na nau le na hmuh ning hna kha? Keimah ka hmuh ning hna ahcun mu fiang te ti ko lo cu biakam letmi an si tiin ka hmu hna lo. Kum khat ca in a lut ding a lutmi an lo an si ko mu. Asinain kum khat tling lo an chuak. An chuahnak a ruang anmah nih an chim kha. Mah an chim kha an biakam kan biakam kan let ti si lo. Hakha Post ah thil a cangmi nih a phakmi dirhmun in biachahnak an tuahmi a si. Cu thil a cangmi cu keimah CO kha Zabiak Thawng he kan karlak thil ruangah a si tikah anmah nih an i tuak ko. Hakha Post a chungah thil a cang a dam lo i ti ko seh. Mah tikah khan kan naule zong ngakchia an si ve lo caah taktak ahcun cawnnak nei ciomi i nutling patling an si ve cang tikah an i tuak ko. Mah ka chungah hin ka um ah maw ṭhat ka chuah dah ṭhat ti an i tuak i an chuah anmah nih an chuah zei kan ti lai biachahnak an tuah ning te an chuak mi si ko. Mah an chuah hnu ah nangmah na sinah kan ṭuan lai an ti bak ko. Cucu tahchunhnak ah keimah hmanh nih kan hei sawm hna ning law ngakchia an si lo i an duh lo si keimah si ṭuan an duh lo si ahcun ka zuam lo an ti ko lai rian dang an sok ko lai. Asinain nihin ni ah atu anmah an chim bantukin anmah duhthimnak tein an chuak i anmah duhthimnak tein na sinah kan ṭuan lai an ti i cucu anmah biachahnak te si ko. Le na sinah kan ṭuan lai ti tikah khan a chuak hmasami keimah leikap ah a rami an hei si caah khan na sinah timi biafang ka chimmi kha ai dawh lo men lai nain te anmah zong nih ka theithiam hna seh law kha. Sa ka mah kong ah khan cun van i din ri ko sila a dang le kha van mer ta si a caan nih a kan deih lo sala ti sau ngai caan kan hmang cang. Okay, okay. Pu Van he hin a dirhtu a dirhṭitu nan si caah hin anmah pahnih konglam te tlawmpal hal kan duh. Zahan Pu Van nih a chimmi kha na van theih ko lai dah. Kum 2012 hlan ah Thantlang ah ca nan chuahnak pawl a chim. Cun amah lila nih Hakha Post dirh ding kha dir ṭhan ding kha an sawm khan a chim i hi kong hi fiang deuh in nangmah lei in na kan chim khawh cu kan duh ngai. Tunai a hmasa deuh ah khan Hakha Post ka rak timhlamhnak kha ka van langhter cang i te. Mah kha a fiang ko. I Pu Van nih Hakha Post chuah dingin a ka sawmnak hi ka hngal lo. Zeitik a ka sawm ti hi Hakha Post tuah dingin a ka sawm si ahcun Hakha Post a vision kha a ka chimh awk si. Ka theih awk si. I nihin ni Hakha Post Pu Van he kum hra tiang kan ṭuan chungah hin Pu Van nih Hakha Post a vision a ka chimh ka hngal bal lo. Hakha Post tuah duhnak thinlung a rak neih a chim ka thei bal lo. Zei bantuk duhnak in Hakha Post ai timhlamh zong ka hngal lo i a chim ka thei bal lo. Cun zaangfah te ka van in ka van peh ṭhan lai. Nizan nai tiang ah ka inn pawng ka inn hram tiang bak ah hin amah hei ti ko seh atu i kan tangka keng kha mu Saṭial Thawng nih khan ka innpa bak sinah hin a chimmi cu Hakha Post cu Pu Van nih pei Thlantlang a rak thok cang i Hakha ah a van i ratpi i Van nih a thokmi si ko cu tiah a chim bak. Le ka khuaruah a har ko. I a thoktu hi nihin ni ah hin ka herh bak lo nain tuanbia nan van fenh lio a si caah nan kan ṭialpi lio a si caah tuanbia dirhmun cun kei ka hngalh ning ahcun Pu Van nih hin Hakha Post hi a dirh lo. A thok lo. Zeicahtiah cun atu nai ka chimmi Hakha Post ka vision hi a liam ciami research ka tuah chung vialte i ka vahpimi thinlung in a rami si. A cauk zong kha atu nai zong kan piah ko hna kha. Mah hi ka diary pi hi hihi ṭha tein Cu lio ahcun rian tampi saduh ka thahmi vialte kha hika ah hin My Plan My Life tiin ka rak ṭialmi chungah ai telmi si. Cucu Hakha ah ka ra i Hakha ah Pu Van le a dang lawng si loin khi kan naute tampi ka rak sawm hna i ka thokmi ka dirhmi tiin ka chim ko hih. I ka ti cu aa dawh bak lo asinain tuanbia a si caah Hi zawn ah hin cun ka chim ngam. Le a ruahzia ka thiam law zohtu hna zong nih keimah dirhmun cun Pu Van nih Hakha Post hi a thoknak ka hngal bak lo. Siseh, nam a pahnih karlak ah hin theithiam lonak hna a um bal maw? Zeitindah nan i pehtlaih ning nan lamthluan nan rak i pehtlaih ciami chungah hin nan lamthluan hi nangmah nih zeitindah chim na duh? Kai lawm tuk. Pu Van he kan i pehtlaihnak kong chimnak caan neih ka duh tukmi na ka hal i kai lawm tuk. Pu Van hi Thlantlang ka um lio ah ai dawmi ai theimi kan si. Kumkhua in kan pa a si. Sinain bia le hla a duhmi si. Kha tikah keimah zong i amah hi a bia le hla zong ka duh ngai ve i kan i kom. Thlantlang ka um lio ah hin i ka nau le inn ah ka um ko nain i amah inn ah hin Pu Van te inn ah hin biaruah pah in tiah caan sau nawnpi ka riak. I a caan ah cun ai dawmi kan si caah chuncaw thaithawh zanriah hna kan i hrawng ko. An inn ah hin ka ṭhu ka dir i a caan ah cun ka ei caan um. Cutluk cun amah lawng si loin an nu zong nih a ka dawt i a fale zong nih an ka tlaihchan. Thlantlang kan um lio ah cu lio ah cun amah le Chinlen Chinle timi Chinle Siangbik kan pathum in Chanthar Journal timi kan rak chuah bal. Nain thlaruk maw kan chuah khawh i kan i ngol. Mah hnu ah cun i keimah le ka naupa Salai Ceu Bik Thawng tiin le kan nau le dang he Internet Journal timi a kum deng hrawng kan rak chuah ṭhan Thlantlang ah. Asinain Pu Van he khan matakhan zeimawzat cu kan umṭi i rian kan ṭuanṭi nain kei kha khual ka tlawng ṭhan tikhan ka vak ṭhan i a hnu ah thonghnih le kum hra kum dongh lei ah Hakha ka phan. Hakha ka phan i anih kha Hakha ah Khrihfabu ah rian rak ṭuan i a pension cang. Makhan Hakha an um thai. I Hakha Post dirh ding in Hakha i ka rat ah hin a rak um cang tikah hin kan i hmu. Le Hakha Post rianṭuan ṭi ding in ka sawm. Le hitihin rian kan ṭuan ṭi. I kan karlak ah hin lungfahnak kan nei bal lo amah zong, keimah zong. Sina belte in tutan ah zei ruang ah dah ka cungah hi tluk tiang in khua a ruah timi belte tu cu keimah zong kamkhat lei cun i ka ka hawikom ṭha pakhat karlak ah zei kan ti la i ka lung ka lung ka lung a nuam lo ngaimi dirhmun kan phan. Le zei ruang ah dah hi tluk tiang in Pu Van hi kan karlak ah thil a si timi hi i amah zong nih a thinlung tein a hngalhmi um ko lai. Keimah zong nih ka hngalhmi cu zeithil si ti ahcun kan rianṭuanṭi hawi karlak bak a si. Cucun ka hmuh ning si ko. Siseh, kan i lawm tuk. Kan bia ruahnak kha van sau ngai cang ai maw? Keimah lei in Christian biahalnak ka ngeihmi kha mah vial si selaw a lenglei in bia an halmi kha pakhat van char ka duhmi cu peng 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 nih an halmi si amah umnak cu Oslo, Norway si. Kum 2018 lio ah khan nan ngunkeng a rak si rua, Rosie Biak timi kha. Amah kha ṭha tein official tein ti Norway tlawn dingin a khon an hal hna i ṭha tein nan pek. Cun a kir hnu ah thla thum hmanh a tling deuh lo. Mah ahcun a kir i a kir hnu ahcun rian ṭha tein luh ṭhan ding amah nih aa ruah chih tiah an ti. Asinain ka rak phan cang, ka zeitikah ka rak ṭuan kho cang tiah thawngthanhnak a van tuah tikah rian kan a chuah cang ti nan rak ti. I tuni tiang kha a ruang nan chim lo ruangah khan zei ruangah dah rian nan rak chuah cun zei ruang bik ah dah rian chuahnak zong kha fiang tein nan chim lo. Amah nih thong an hal hna hnu ah ka ṭuan kho cang lai tiah an hal hna hnu ah thong nan thanh i cun zei ruang bik ah dah khan nan rak chuah timi kha theih a duh. Si, ka lawm ngai. Keimah zong cu kha lio cun ṭuanvo ka neih ve lio si mu. I Rosie hi second tangka keng rak si i ramleng khualtlawng ding in a rak kan hal. I zeimawzat ka rau lai tiah a ti. I zung nih ṭha tein ve ah nawl kan pek ko. Sina belte in kan nih rianṭuannak ahcun i zung ah zei kan ti lai zung rianṭuantu ai deih lo ngaimi kan si tikah minung pakhat nih hin rian tampi kan kem. Kan dihlak tein tahchunhnak ah tangka keng zong nih khin thawng a lak lai ti si kan nih Hakha Post kan phunghram ah mu. I daruan zong hei ti ko si la canam zong nih khin a herh si ahcun thawng a lak lai a ṭial lai ti kha si ko. Na mi kan i deih lo tuk tikah a karlak ah khan zei kan ti la keimah ka fian ning ahcun i caan karlak ah khan kha bantuk khan rian kha siamremh hau khin kan um. Kha si tikah a karlak ah tangka keng kha midang kan van thiah hna tikah kha tikah rian dang zong kha kan van i kemhmi kha kan van i minung pakhat rian kan van i thlen si ahcun rian dang zong kha van siam thluahmah kha te khan i zei kan ti la network bantuk hin ai remh thluahmah mi si tikah khan ani a rak kir ṭhan tikah khan rian van luh ṭhan awk khan van siamremh awk a har ngai. Sinain belte zei ruang ah dah rian luh ṭhan ding in ka ti tikah atu kha nang an ka pe lo ti maw zeitin dah ti? Rian luh ṭhan ding khan rian ka lut kho cang a ti an chawnh hna sinain Oh, si si. mi cu rian kan chuah cang tiah nan ti. Zei ruang bik ah dah rian chuahnak zong nan rak pe lo cun rian nan chuah ding vai cu zei ruang dah hmasa bik a ti zei ruang ah dah kalnak nawl ti a khuan ṭha tein nan pek cun a pahnihnak ah zei ruang ah dah rian kan chuah cang timi amah nih an hal hna la nan nan chim lo cun nan chim lio zong ah zei ruang zei ruang dah timi nan chim chih lo pathum in te mai ka halnak kha. Si a sining te ahcun khakha a rak luh a rak phan ah khan a rak phan ṭhan ah khan ka phan ṭhan cang hi a ti ah khan cun amah zong nih i inform kha a tuah ding kha si ko. Mu inform a tuah ding mi si i a tuah ka tuah ti cu mu. Sina belte a karlak ah khan atu ka chim bantukin zung rian dirhmun in amah dirhmun kha khate khan rak tuah si tikah khan a vei ah macun mata khan a si cang kan ti tikah khan cun zei kan ti la is amah lei kap zong khan a ngaihchia men ko lai. Le kanmah lei kap in a karlak ah thawngthanh awknak kha rian a luhnak a tuah lo ah khan cun a phan cang ti le rian a lut kho ti kha kanmah nih kan thei ve lo cu mu. Kha si tikah khan a kha karlak te ah khan amah zong nih cun a mata khan mata khan nan ka ti le tiah a ngaihchia kho men mi si. A ngaihchia si cu a ruah zia zong kan thiam seh law i kam khat lei cun rian a luh duh ṭhan taktak zong kha a si ma si lo ti zong kha a um ve men kho. Le zei ruangah dah official tein rian kan chuah cang timi thawng nan thanh lo? Ah, sorry bak si mu cu kan thanh lo kan thanh lo a si le kan thanh lo kha ka fiang bak lo hi. Cucu keimah san tlaih lo zong sila ka hawile hna zong nih zeitin an ruah hnga? Zeicah cun thanh ti cu thanhnak caan zong cu um lo cu mu. A karlak kha a tlung rih lo cu aw. Mah karlak cu midang kha a sa rak ṭhu hau. A sa rak ṭhu si tikah khan atu hi thanh a hau ti zong cu kan thei lo cu mu. Okay, siseh, mah kong kha cu tampi kan lut ti la lo i amah nih cun an ka than lo ti kha a timi Oh, sorry bak si, sorry bak si. Siseh, biahalnak pakhat kan naih duh rihmi cu a min chim awk a ṭha lo. Mah nih khan a halmi cu Hakha Post Company hi limit in te company in nan dirh maw tiah an hal. Cun a ngeitu khi mah zat mah zat cio cu ṭhen ding ti bantuk khi nan nei maw? Cun maka ai keimah nih bet ka duhmi cu tutan na chuah ahhin zeidah naa chuahpimi um al maw ti kha bet chih ka duh. Hakha Post hi company in kan tuah lo. I media independent media siseh ti kha kan duhmi si. Cozah sinah i register ṭha tein kan tuahmi si. Le company limited tiin kan tuah lo. Le a ngeitu hi a hmasa cun minung pathum kan si. Keimah le BH Van Or le i Rolin Chan Lian kan si. I Rolin Chan Lian kha tlawmpal ah ani kha pastor ṭuan ka duh ṭhan a ti i Hakha Post khan dinnak a kan hal i ṭha tein ai din. Mah hnu ah khan atu i Thawng Thawng hi Zabiak Thawng hi a lut i anih hi a ngeitu i nan ka luh ahcun ka rak lut lai tiah a kan ti caah i a ngeitu in kan luh ve i khan a ngeitu se pathum kan si. E a ngeitu share na ti maw ake tinco No, tinco ding ka ti ko ning law share kha ka si si. Tinco ding mi hi ṭha tein kan nei. Tuan deuh ah khan cun uh, cuti ngaingai cu a tam lo caah kan chim a tlak lo. Asinain tlawmpal hnu ah khan cun Hakha Post a neitu nih hin i thlakhat ah i cuzat hi cu i caan hmaan tein caan hmaan te tikah thlakhat ah cuzat in i pek a si lai timi kha ṭha tein phunghram ah kan nei. Cu ning cun kan i pe. Siseh, kam nih ka bet mi kha tutan na chuah ah hin chuahpi mi na nei maw? Ka chuahpi mi ah hin cun zeidah um hnga aw? Uh, chuahpi mi ka ngei lo. Zeicahtiah cun keimah hrimhrim nih khan ka chuah ahcun zeihmanh kai chuahpi lai lo tiah ka ti hna. I chuahpi dingmi ah hin cun hei chuahpi hei siseh law uh, thilri te zong kan nei ko. Hriamnam maw? Mah cun uh, tangka te zong a tam cu si lo nain a min men tein i bank zong ah tangka kan nei ko. Asinain zeihmanh kai chuahpi lai lo tiah Hakha Post in ka chuak lai, ka chuak ka ti tiang atu tiang zong ah hin ka chimh pengmi hna a si. Sina belte in ka kai ka chim ko zongah a taktak ahcun Hakha Post in CO a chuakmi nih cun a chuahnak kong ah cun thilri ai chuahpinak le chuahpi lonak kong ah siseh a chuahnak kong ah ṭha tein official official in minthutnak theihpinak written cu kan neih ding hrim khi rak si. Nain cucu cu tuahnak cu ka neih lo caah nihin ni ah zeihmanh kai chuahpi lo ka timi ah hin uh, amah lei zong anmah lei zong siseh zapi zong siseh zei kan ti la biafiang ṭha tein minthutnak kan nei kho lo. Le zeihmanh kai chuahpi lo tu ah hin. Siseh, ka lawm na rak leh caah. A donghnak pakhat bantukin a donghnak lei a ti. Hal kan duh rihmi cu na page thar nan sermi kha kan hmuh i nan logo ah khan manh bikmi te thawngthanhnak, manh bikmi thawngthanh ca ma okay kan mah la hai cun hei theih cem ko lai. Best selling newspaper. Aw makha nan ti nan zuar hlan ah makha nan ṭial caah khan tlawmpal te mi keimah zong ke ka confuse ka ka laklawh ngaingai nan thok rih lo nan zuar rih lo ti zei ruangah dah mati khan nan ṭial? Nan mawh lo. Nain kei cu ka confuse lo. Ka nau ka hawile pawl zong hi an confuse lem lai lo. Zeicahtiah cun Hakha pu via Hakha Times hi via nihin ni ca lawng ah kan i tinhmi si lo. Thaizing kip in a chuah hnu leikap ca kan i tinhmi si. I the best selling newspaper a si, si ding in kan timhmi si. Le best selling a si le si lo tu cu hmailei tu ah kan zoh lai i kanmah zong cu best selling a si khawhnak ding caah kan i zuam ve lai i i careltu zong nih careltu zong nih nan kan cawk ve bak a si ahcun best selling newspaper a si ko lai. Nan kan cawk ve lo ahcun zeitin a si khawh lai? Kanmah zong kan i zuam lo zeitin a si khawh lai? Nain kan chuah rih lo nain kan i tinhmi si. Kan zumh ko he. Asi nan best selling a si lo sala te zeitin dah nan tuah hnga? Ah, a si lo si ah khan cun si ṭhan ding kan i zuam ko rih la. A si hlan lo kan i zuam ko la. Kan kan biaruahnak a sau ngai i biaruah kha nuam ngaingai mipi he biaruah zong kha van nuam ngaingai i. E, a donghnak pakhat in ke van hal ning law a donghnak taktak siseh ke malei in. Tutan thil nan tonmi ruangah hin tampi Chin media tampi a hnorsual. E, zei ruangah tiah cun bochanmi, bochan bikmi nan si ruangah. E, Media kan a ṭha ngai. E, media cu Chin media cu tlawmte kan si. Rianṭuanṭi pakhat le pakhat i bawmchan ding le hmunkhat ah rianṭuanṭi ding kha kan si te kan si hnga. E, tu zong cu e, kan si cuahmah. E, Hakha Post a tangmi he hin rianṭuanṭinak ding hmunhma um selaw zeitindah nangmah na thinlung maw na cohlang la ma zeitindah na ruah? Rianṭuanṭinak ding na ti tikah khan zei bantuk phun chim awk a ṭha maw? A phun a tampi lai. E, media phu hnih in timi kha si ko e chim duhmi cu pakhat nan si hrimhrim la tin si lo in khan. Mm. A si khawhnak bik lam a um si ahcun rianṭuanṭi hi ready peng ka si. Rianṭuanṭi ready peng ka si. Asina belte in a hmasa i ka rak chim cia bantuk khan hi ka chuahnak a ruang a biapi bikmi a simi ka chim lengmangmi thil tu cu tampi kai ruat ve hnga. Cun i rianṭuanṭi kan ti tikah innchungkhar pakhat, tinhmi pakhat, policy pakhat, budget pakhat tang i rianṭuanṭi ding tiangtiang ding tu kha cu a fawi lo men lai. Kha dirhmun tiangtiang kha cu nan kan hngalhmi si ko i mu. Nain partnership timi rian ṭuanṭi a lenglei i mu media ciocio rian ṭuanṭinak ahcun kan ṭuanṭi khawh dingmi tampi a um. Phundang kan chim si ahcun Hakha ah umṭimi kan si. Hakha ah media biapimi kan si veve lai caah i pakhat le pakhat kan i herh ko lai. Pakhat le pakhat kan i bawmh caan le kan i ṭhathnempi caan um ko lai ti ka zumh. Cu tikah cun atu na ti bantukin i hawikom ṭuanṭi partnership kan sinak kha kan langhter veve ding kha kan rian a si tiah ka ruah. Siseh, ka lawm tuk. Asiahcun a donghnak ah ti keimah nih kan halmi zong a tampi, na bia kan cikmi zong maw kan tanmi zong um lai. Cun kan hal lomi zong na thinlung ummi zong um kho men i, kan hal lomi si zong ah mipi nih van theih awk a ṭha tiah na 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 siaherhmi a donghnak na kan chim khawh ahcun. Tam tuk kan chim cang i te hi vialte chim hmanh hi ka rak ruahmi si lo. Le bia hi tam deuh kan chim ahhin cun na ti bantukin a nuam pah ko biaruah hi mu. I a phunphun hna nan van kan hal le bang ahhin cun biachim hi a nuam tuk le asinain tam deuh kan chim ahhin cun kan chimmi ahhin ruah awk deuh le kan palh mi hna hi a tam deuh ve ko cu minung sinak ah mu. Sina belte in tutan ah ka chimmi vialte cungah hin keimah le kap cun zapi nih nan kan theih a hau mi a si ko tiin ka ruah. Mah hi nan kan hngalh nan kan theih hnu ah hin bawmh awk le dir dirpi dingah nan kan fiang lai i cun nanmah zong nih nan kan dirpi khawh lai ti ka zumh. Cucaah hi kan chimmi cungah hin cun thil zeimawzat cu nan caah a fianter ko lai ti ka zumh. Mah cun Hakha Post kan hawile pawl he zong hin atu nai ka chim cia bantukin hi pinah zei kan ti la ralchan le ralchan ai zohmi ai hmumi si loin tichung tiral si loin tichung veve in hmunkhat ah a dirṭimi ai hmumi ai chawnbia ding si u si ti ka duh. Cun atu i kan ṭuan kan van tuah ṭhan dingmi Hakha Times zong cu zei kan ti lai ca ṭhiamṭhiam in kan van chuah ve lai. Zarkhat ah voi nga chuah kan i tim i makha lila zong kha careltu loin zeitihmanh in kan chuah kho lai lo. Hakha Post careltu hmanh hi kan tlawm taktak. Mah pinah Hakha Times a van i chap ṭhan tikah hin careltu kan in zuamcawh hna si. A bik in Hakha i a ummi khuami vialte miphun hawi carel ca rel ko tiah kan in zuam cawhmi hna a si caah hin zaangfah tein ca nan kan rel piak lo si ahcun atu hi kan nih kan chuahmi hi zeihmanh san a tlai lai lo. Cun Hakha Post nih rian kan ṭuan tikah kan rianṭuannak kongah zei kan ti la harsatnak kan ton sual si zongah zei kan ti la anmah leikap santlaih lo ruang a si tiin kan hmuhpiak bak hlah u. Careltu a bik in Hakha ummi nih kanmah leikap in kan bawmh ve hna dingmi a tang timi tu khan kan ruahpiak u. Cun kanmah Hakha Times zong cu atu nai kan chim bantuk khan best selling cu kan duh teh. Khatiang kha kan duh rih a ruang cu Laitlang ah Laiholh tein Hakha ah hin Laica hi thi hlah seh. Laica in a chuakmi thawngzamh ca thi hlah seh ti hi kan duh caah cu zong cu kan i tinh chihmi si. Cun hi Hakha Times thawngzamh ca hrimhrim hi nihin ni i zei kan ti lai Hakha Post nan dawt bantukin Hakha Times zong hi hong kan dawt piak ve u. Cuticun via rianṭuan ṭi hna usih. Keimah lei kap cun tutan ah hin a hmasa ah ka chim bantukin ka lung a ṭha lo ngaingai. Ka ṭuan hawi hna he hmunkhat te ah bia kan i ruah lai i thawng kan i hal lai tin lakah hi bia vialte hna ka chim hi cu ka mang bak ah ka ruah. Le ka hawile ka hawile hna Pu Van zong si ah i Thawng Thawng zong si ah Kawlian pa kan timi Saṭil Thawng zong si ah i aho zong i ruat thiam hna usih. Kan palhnak um kon ko mu. I ngakchia bantukin kan ngaihchiatnak le kan palhnak le kan i hmuh lonak tete kha philh in kutlai in hmailei tu ah kan miphun le kan ram caah media dirhmun in rianṭuanṭi hna usih ti kha a donghnak ah van sawm ka duhmi hna si. Kai lawm tuk. Siseh, mah vialte kan ruah chung ah a kan zohtu vialte kan bia rak ngai i kan sinah a rak um ve mi live in a kan zohtu vialte nan cung ah lunglawmhnak tam ngei ti kha a thar van chim ṭhan ka duh. Cun ka hen ka pa zong Kawlram lei cu a tlai ngai cang sinain lungsau tein ka biahalmi na ka leh caah khan kan lawm i van chim ṭhan ka duhmi cu CM Face nih nan tonmi thil kip nan tonmi thil ah hin kan thinlung tein kan telpi hna. Nan kap hnih in a ṭha bik in media kan miphun nih zohchunmi nan rak si bantukin nan si ṭhan peng ding zong kha kan i duhpi ti tuk hna ti kha a donghnak ah van chim ka duh. A kan zohtu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Keimah ka min cu Ni Par Hlawn Ceu a si. Nan zapi in mangṭha chun ṭha rih u.